Di bank gɔvna na in bin prɔmis wi se yɛs, di ol mɔni, wɛl, i go fade away, i go fade ɔf. Valerie de se 2 days bifo di ɛnd, na in dɛn go tray fɔ chenj di mɔni. But dɛn stil, why are they still giving the old money? Is the question. Ezekiel se in 3 milyɔn yon gɛt fɔ tɔn souvenir na in an. Albert Lansana se in biliv se dɛn gɛt fɔ ɛkstɛnd di det. Oke. Una stil de aks fɔ di bank gɔvna. Albert Samura, lɔng tɛm. Hope you're okay. Udat de aks fɔ bank gɔvna? Bank gɔvna, di las pikchɔ we i gi wi, i de among di layɔn dɛn na Kenya. Una stil de aks fɔ am. A nɔ wan mek wi jɔs abop se dɛn go ɛkstɛnd am. Dɛn dɛn kam gi wi shɔkin. Bɔt if dɛn stil de gi di ol mɔni, we yu go kɔlɛkt mɔni, if dɛn stil de gi am, dɛn if Sɛptɛmba kam, di 30th, dɛn go ahead wit da det de, dɛn dɛn nɔ tray fɔ wi. Ɛn? Abubakar Conteh se, i se nɔto pikin advat in go du fɔ da flayt. I se in fambul ɔl, dɛn wet te dɛn dɔn vɛks pan am. Papa, na so dɛn bin du wi na ya o. Ɛn? Na so dɛn du wi na ya. David Banks se, i se di yutman dɛn, na fast mɔni na in dɛn want. Na dat de na di prɔblɛm. Wetin de slo di yut unemployment na Salon. Tony Beck se in want fɔ advatayz Salon. Se bɔt i nɔ no wetin fɔ yuz fɔ advatayz am. Crispin Sano se, i se di most kɔrɔpt pipul dɛn na Salon: trafik polis, trafik wɔdin, ɛn dɛn drayvas yuniɔn dɛn. I se tin we iligal, dɛn de tɔn am to ligal. Yu wan si di bank gɔvna? I de among di layɔn dɛn na Kenya. Sɔm pipul dɛn de se di nyu mɔni na in nɔ du. Dɛn se di nyu mɔni nɔ du. Ivin do di bank gɔvna tɛl yu se, bay di we dɛn stɔdi tins fɔ 5 ia, dɛn nɔ gɛt fɔ print mɔni egen. Wit di amawnt ɔf mɔni we dɛn print. Mosdi, na naw yu de kam? Ɔ yu bin dɔn de ya? Bɔt sɔntɛm di nyu mɔni, i de wet fɔ kampen tɛm. Dɛn pɔlitishan dɛn gɛt am. Na da tɛm de dɛn gɛt fɔ flash am bɛtɛ bɛtɛ wan. HJ Mekwe, na naw yusɛf kam insay. Una ɔl we kam insay, una fɔ kam gi bɔra. Mi, a dɔn sabi am naw o. Una no se mi na vileja naw. Una fɔ kam gi bɔra. Ɔlman we let fɔ kam insay, una kam pe di bɔra fɔ we una let. Hopefully, magically, di ol mɔni go jɔs lɔs so. Hopefully, magically, i go lɔs. If nɔt, ha! Ɔrayt. A go lɛf am de. Lɛ wi bring in Alpha, mek wi gɛt wetin na in yon summary fɔ di wik. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Thank you very much, Triple A, ɛn a want fɔ se gud ivin, gud mɔnin to wi listeners. Ɛn sɔm eria, a biliv, na di wɔl, a biliv se na aftanun, gud aftanun. Mi yon summary for the week will be very, very brief, and of course, a go stat am dis we. A want fɔ wɛlkɔm Superintendent AIG, is it Manso or so Sesay? Sayo, Sayo, Samuel Sayo. Samuel Sayo Sesay. A tink mi na wan pɔsin, of course, if yu go na wi YouTube pej, yu go si am se mi na wan pɔsin we se wi nid fɔ kampen fɔ dis man fɔ kam bak na in pozishɔn. Yu no, a rili, rili tank Gɔd fɔ dat, yu no. Ɛn di ɔda tin we nyu we a go bring ɔp quickly na di sɔng we di blaynd skul dɛn pul fɔ rɛjistreshɔn. Very, very educative song. Yu no, a want fɔ congratulate dɛn also on that. Yu no, satin tɛm dɛn di pipul dɛn we yu de tink se they cannot perform this kind of things, when you give them the task, you see the outcome of it. A biliv se if di gɔvmɛnt bin de tek tin dɛn mɔ, mɔ seriously, di blaynd skul dɛn, fɔ ivin yuz dɛn fɔ sprɛd awt mɛsejis na communities. If yu lisin di mɛsej, di sɔng, dɛn sing in difrɛn languages we at least da mami sɛf na vilej go ebul fɔ ɔndastand wetin i min fɔ go rɛjista. Oke, mi summary for the week, di vɛri fɔs wan na dat polis ɔfisa dɛn we bin day pan di protɛst, dɛn le dɛn to rɛst, which is but very good, but again, ɔlwez mek yu luk fɔ di few concerns dɛn we a gɛt. A gɛt faintly se dɛn gi di famili dɛn sɔm amount of mɔni. Sɔm pipul de agyu naw na social media se di mɔni tu bɔku. Sɔm man de se na insurance or whatever. Bɔt a tink di gɔvmɛnt rili, rili nid fɔ stand fam in dɛn tin dɛn de. Dɛn gɛt fɔ tek ɔp di responsibility. Not only fɔ pay attention to di polis dɛn, what about di civilian dɛn we day? Ɔp til naw, pipul dɛn de fred fɔ go identify di kɔps dɛn na di mortuary de. Bikɔs who knows, we yu kɔmɔt fɔ go identify, yu se dis pɔsin na mi pɔsin, ɔ na mi dis, dɛn kin ol yu sɛf. Ɛn na big prɔblɛm da wan de. So mi de kɔl ɔn di gɔvmɛnt. Di gɔvmɛnt gɛt di lion share pan dis ol tin. No matter how sɔmbɔdi want fɔ luk at am, di gɔvmɛnt gɛt a lion share. If dɛn bin dɔn du dɛn homework wɛl, a biliv se dis rayɔt we tek ples, dɛn polis ya we dɔn day, ivin do mi stil gɛt prɔblɛm, bikɔs a kud rimɛmba we di pikchɔ dɛn bigin kam ɔp na social media, dɛn bin put wan ledi in fes de we na polis ɔfisa we dɛn se day pan di rayɔt ɔ di protɛst. Bɔt we dɛn de bɛr, a nɔ si uman fes de, na soso man de nɔmɔ a si. Ɛn di nɔmba go to, dɛn bin se siks, sɛvin, di nɔmba nɔ bin stebul. So at the end, wi si ɔmɔs dɛn ebul fɔ le to rɛst. Bɔt egen, a jɔs de drɔ di atɛnshɔn of the public, yu no, satin tɛm dɛn de, nɔto ɛvritin we wi si na social media wi jɔs de tek, bikɔs da ledi de in pikchɔ, wan fayn ledi so, dɛn put am se insɛf bin day pan di protɛst, bɔt ɔp til naw, wi nɔ si am te dɛn dɔn bɛr di ɔfisa dɛn dɔn. I stand to be corrected. Anɔda tin we a want fɔ tro mi layt ɔn na di investigation team we dɛn sɛt ɔp fɔ dis protɛst we de tek ples. A kud rimɛmba se mi rez so many questions to this investigation team, ɛn a stil want fɔ reiterate dat. Triple A. Wetin na sɔm ɔf dɛn tin ya na dat, how independent is this team we bin fɔm ɔ bin sɛt ɔp bay di prɛsidɛnt? Wetin na bin di criteria we i yuz fɔ pik ɔp dɛn pipul dɛn de? Di civil society dɛn, wi de si audios dɛn ɔ videos dɛn we de kam ɔp, we de indict sɔm ɔf dɛn pipul dɛn ya we de into dis kɔmiti egen. Yu no, audio de out there we so many rayt naw na social media we de tɔk bɔt sɔmbɔdi we de insay dis kɔmiti we dɛn ɔl de insay di protɛst. So in which side yu tink se dɛn kayn pipul dɛn de go de? So a rili, rili mi drɔ di atɛnshɔn of the public, the listening public or the viewing public, dat wi rili want fɔ si di independence of this committee. Ɛn wi nɔ go 1 wik dɔŋ di layn sɛf, issues dɛn dɔn bigin kam ɔp wit sɔm ɔf di pipul dɛn we di gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt apɔynt. So fɔ mi, a stil stand ɔn mi grɔn, stil de kɔl di prɛsidɛnt. Ɛnibɔdi we dɛn di pɔblik gɛt dawt ɔf, a tink i gɛt ɔl di pawa fɔ chenj da pɔsin de. Ɛn if di pɔsin dɛn de insay, dɛn de fɔ investigate dɛn, lɛ di investigation team kɔva dɛn ɔl. I nɔ min se bikɔs yu de klos to di gɔvmɛnt, dɛn nɔ fɔ investigate yu. Ɛn egen, we yu de du yu presentation, yu tɔk about transparency and accountability of the police force. Triple A, A biliv se there is an accountability. Na jɔs, yu no, na wi nɔ, di polis fɔs nɔ want fɔ, yu no, establish dat, bikɔs fɔ ɛvri bulɛt we dɛn de gi sikyɔriti, a biliv se dɛn de akawnt fɔ am. Dɛn gɛt serial nɔmba dɛn. So it's very simple fɔ no ɔmɔs polis, us polis we faya wich bulɛt, wich, yu no, bikɔs we yu de sayn, ɔl di bulɛt we assign to yu, dɛn gɛt serial nɔmba dɛn. So if dɛn bigin fɔ du di investigation de, dɛn gɛt fɔ chɛk us polis we faya layv bulɛt. Lɛ dɛn investigate dɛn, lɛ dɛn aks dɛn way dɛn faya layv bulɛt ɔn civilians dɛn. Dɛn tin dɛn de, nɔto jɔs fɔ kɔva nɔmɔ, se, wɛl, na bikɔs ɔf na pɔlitikal biznɛs, na dis, na dat. Ɛn di ɔda tin we a want fɔ se bifo a go to mi nɛks pɔynt, na dat, yu si, nɔbɔdi nɔ want fɔ tek rispɔnsibiliti. Ɔp til tide we wi de tɔk, di prɛsidɛnt, di gɔvmɛnt in jɛnɛral, nɔbɔdi nɔ want fɔ tek rispɔnsibiliti. Ivin di kɔmyunikeshɔn tim ɔ di strategic communication team, we fɔ mi, they are liable to this thing seriously. Wetin mek a se so? Tin dɛn we dɛn de du naw, way dɛn nɔ bin dɔn du am bifo dis tɛm? Lɛk wi si di infɔmeshɔn minista, insɛf dɔn gɛt a pej naw. Yɛ? Way dɛn nɔ bin dɔn du dɛn tin dɛn de bifo? Yɛ? Bifo dat, we pipul dɛn se dɛn de protɛst, dɛn se na feslɛs. Dɛn bigin yuz ɔl di adjɛktiv dɛn. Ɛn di ɔda tin we a want fɔ tɔk egen na di intavyu ɔf di infɔmeshɔn minista. Yɛ, insɛf, wi si se insɛf sɛf bak na CNN ɔ so, a tink CNN, BBC, wi tink wi mek mɛnshɔn ɔf dat. Wi si tu tins kam ɔp de we mi want fɔ tro layt ɔn kwik, Triple A. Wi si aw bad wi intanɛt sistɛm na Sierra Leone. I gud lɛ gɔvmɛnt sɛf de fes am, yɛ, bikɔs we pipul dɛn de kɔmplen se di intanɛt provaydaz dɛn, dɛn nɔ de du wɛl, dɛn sistɛm dɛn nɔ tu wetin dɛn kɔl, di gɔvmɛnt nɔ de du natin. A kud rimɛmba wan kes, a tink i stil de na kɔt, Edmund Abu Junior tek Africell, a tink, yɛ, a tink Africell na kɔt. Ɔp til tide, da gay dɔn tɔk faya lɛ di kɔt disayd ɔn da kes, bikɔs Africell ɔlso, dɛn nɔ de provayd kwaliti savis fɔ di pipul dɛn. Yu de kɔl nɔmba, so dɛn de tɛl yu se di nɔmba de ɔf. Bifo yu de mara, yu krɛdit dɔn dɔn na yu fon, wɛda yu yuz am, yu nɔ yuz am. Yu no, ɔl dɛn tin dɛn de. Ɔp til tide, a kud rimɛmba wan ɔf di vidio we in di Edmund du. Di kɔt nɔ gri disayd di kes. In fakt, i se i fɔ tek da kes de bak, a tink, to intanashɔnal kɔt ɔ so. And it's sad, yu si. A ɔlwez de se dis, injɔstis, i de lid to mɛni tin. We yu gɛt injɔstis na a land, pipul de tek jɔstis fɔ dɛnsɛf. Pipul go fɛt bak. Ɛn sɔm ɔf dɛn tin ya na wi de si so. Bikɔs if wi go bak to di TRC ripɔt, di jɔstis sɛktɔ, di lɔ kɔt sistɛm na wi kɔntri kɔntribyut immensely to di wa we tek ples na wi kɔntri, di 11-year civil war. And up till today, we've not corrected those things. A kin tɛl pipul dɛn dis pat na di wɔl, dɛnsɛf gɛt TRC. Ɛvri gɔvmɛnt kam in and out, dɛn de fala dɛn TRC letter by letter, word by word, to the extent dɛn de tich am na ɔl di yunivasiti dɛn na ya, fɔ lɛ dɛn nɔ mek da sem mistek de. Bɔt go bak na wi kɔntri, wi TRC ripɔt, i dɔn na dɔst na in de kɔva am na di shɛlf dɛn. Bay rayt, dɛn fɔ de tich am na ɔl pɔlitɛknik. So ɛvribɔdi gɛt an ɔndastandin wetin bin lid to di wa. Lɛ wi nɔ go de bak. But are we seeing that? Nothing like that. Ɛn di ɔda tin we a go want fɔ se, Triple A, we wi tɔk ɔn na ya na dis wik we dɔn dɔn so, wi ɔlso tɔk bɔt di rɛjistreshɔn. Ɔf kɔs, wi kɔl ɔn pipul fɔ go awt de fɔ go rɛjista. A kud rimɛmba yu se i go rich a tɛm, ɛnibɔdi we kɔl yu fɔ wetin dɛn kɔl, if i nɔ sho yu a rɛjistreshɔn kad. Ɛn a sɔpɔt da aydia de. Misɛf dɔn pas di mɛsej to mi yon pipul. A se, luk, if yu want gud Krismas gift, go rɛjista. Mi nɔ de tɛl yu dat fɔ vot o, bɔt go rɛjista, yeah? But that is very true. And honestly, wi kɔmyuniti dɛn de du siriɔs kampen. A si yɔŋ man dɛn de pul sɛt na do naw. Dɛn de, yu no, dɛn de tɛl dɛn pipul dɛn fɔ go rɛjista we di tɛm rich, nɔ fɔ wet. Di slogan we dɔn kɔmɔt, dɛn se, "Lɛk yu wɛf nɔ kuk, wans yu go rɛjista, mek yu go rɛjista da patikyula de de." Dat na di slogan we de na mi kɔmyuniti rayt naw, Triple A. A tink na dat na mi yon sɔmri fɔ di wik. Lɛ Gɔd blɛs wi as wi de kam insay dis nyu wik. Lɛ Gɔd mek wi gɛt nyu tin dɛn ɛn gud tin dɛn we de apin na Mama Sierra Leone. Nɔto ɔltɛm na Lɔd a masi, nɔto ɔltɛm, e Gɔd, wetin apin egen? Nɔ. Ɛn wi ɔlso want fɔ tɛl Gɔd tɛnki, di Ɔgɔst de dɔn. At least di Ɔgɔst briŋ so mɛni bad tin dɛn, di ren, di flɔdin. Ɛn egen, a biliv se Sierra Leone ɔ di siti go dɔn lan frɔm dat. A tink wi mek mɛnshɔn ɔf dat. ɔlso Tripoli. A nɔ gɛt am, na major things na ya. Bɔt wi ɔlso tɔk bɔt di renin. Wi tɔk bɔt wetin ɛn wetin gɔvmɛnt go du fɔ ensure se dɛn ridyus di flooding. Wi tɔk ɔf Samba Gɔta. Na wan gren Samba Gɔta wi gɛt fɔ we smɔl, se wi dɔn big big so. Samba Gɔta. Naw yu de jomp, yu de tinap, yu jomp insay Samba Gɔta. Wi tɔk se di gɔvmɛnt fɔ mek dɛn dredge. Wi fɔ gɛt 5 ɔ 10 Samba Gɔtas frɔm ɔp di il dɛn we de rɔn go dɔŋ di si. Wi ɔlso tɔk bɔt se dɛn put mechanism in place fɔ ridyus di plastik waste dɛn, lɛk di rɔba drink product dɛn. Wi ɔl tɔk ɔl dɛn tin dɛn de, bɔt a biliv se if di gɔvmɛnt na a listening gɔvmɛnt, a biliv se dis platfɔm na one of the most educative platform na social media we di gɔvmɛnt fɔ lan fɔ. Thank you very much and God bless you, sir. God bless you too, Alpha. Welcome on board, Uspen. Yu summary fɔ di wik, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform. Mi yon summary, and thanks to the listeners and viewers and ɔlman we de sɔpɔt. Mi yon tek fɔ di wik, fɔ summarize, a no se a lot of things dɔn go ɔn na di wik. Bɔt wi si se mostly di we mi view am na we pipul dɛn de luk at tins, dat conflict of interest. Na in mostly, bikɔs we yu de tɔk ɔf pipul dɛn we de wok individual, personally, ɛni eria we yu fɛn yusɛf naw, ɛni sɛktɔ, ɛni say, yu de wok na agriculture ministry say o, yu luk ɛvritin frɔm yu yon personal interest. As lɔng as da wan de, i de contradict di interest ɔf, if na policy dɛn put, ɔ if na projɛkt, ɔ if na wetin di dipatmɛnt kɔl fɔ, ɔ yu na polisman, wetin di rul dɛn tɔk bɔt, yu nɔ put dɛn to yu yon personal interest, ɔ a personal interest we bi se na interest of a certain body or individual sector or na party or na group of pipul dɛn, dɛn yon aydia. So wi de tek dɛn as wan. So yu de wok in concert to dɛn wan dɛn de, na dɛn interest de bak. Kin gɛt da wan de we na da external wan we na smɔl grup, dɛn influence yu as yu yon ples fɔ wok in concert wit dɛn yon policy fɔ protɛkt. And most of the time, yu de fɛn ɔt se bikɔs dɛn wan dɛn conflict interest na tu say a wan luk am. Di wan we na dat contractual and legal obligation. Usay pipul dɛn de gɛt dɛn non-competent, aw dɛn kɔl am, bɔt dɛn non-compete engagement. In other words, nɔbɔdi, dɛn advatayz sɔntin ɔ dɛn put sɔntin awt fɔ divɛlɔpmɛnt. Nɔbɔdi nɔ de compete. Dɛn nɔ de go according to laws. Dɛn nɔ go go according to procurement rules. Dɛn go jɔs se, "Wɛl, tek am, wi gi yu." Kɔmpitishɔn nɔ de. Yu na wi sayn gi yu. Na yu fɔ kam du dis kɔntrakt. Na yu fɔ kam opin dis indɔstri. Na yu fɔ du. So ɔl those things dɛn, dɛn si se na personal purpose dɛn. Dɛn kin gɛt bak da wan we na dat professional duties dɛn. We di professional duties, a de kɔl dɛn polis, ɔda pipul dɛn naw we dɛn gɛt judiciary, ɛn pipul dɛn we de na institutions dɛn we gɛt fɔ biev wɛl. So ɔl dɛn tin dɛn a kin si se na wetin i de afɛkt divɛlɔpmɛnt. I de afɛkt divɛlɔpmɛnt bikɔs wan, nɔbɔdi nɔ go ebul gɛt wan view ɔf se a go kriet aydia we go gɛt fɔ ridyus risk, usay kɔnflikt dɛn nɔ go de, ɔ a go ridyus risk fɔ lɛ usay mɔni nɔ go de lɔs, ɔ a go ridyus risk fɔ lɛ transparency go de, ɔ mi nɔ go ivin bɔda fɔ gi stetmɛnt fɔ lɛ a go sho mi faynans, wetin a du to ɔditɔ. Ɔl those kayn ɔf tins na bi personal interest, bikɔs ɛvritin yu de du am fɔ a rizin. Bikɔs if nɔto fɔ a rizin yu go bi transparent, dɛn yu kam awt wit wetin yu de du fɔ di individual grup. Bikɔs we yu de du ɔl dis na fɔ sho wetin yu du fɔ di pipul dɛn. Bɔt if yu rifyuz fɔ du, dɛn yu de sho se na individual ɛn personal tin yu bin de du. Bikɔs yu nɔ want fɔ sho wetin yu bin de du, we yu attain wetin yu sɔpoz fɔ dɔn attain illegally or lawfully, dɛn i fɔ dɔn go fɔ divɛlɔpmɛnt ɔf di neshɔn. So ɔl dɛn tin ya na wetin na in de lid to kɔrɔpshɔn. So, bɔt most of the time bak, di kɔrɔpshɔn, na sem tin egen, na in de afɛkt am bak, di pɔpɔs ɔf yu wok. Kɔrɔpshɔn, bikɔs wan, yu gɛt da abit se na intrɛst fɔ misɛf ɛn intrɛst fɔ divɛlɔp, so a go ebul fɔ go bifo, fɔ lɛ nɔto di kɔntri fɔ go bifo, na mi. So ɔl dɛn tin ya, yu de si aw kɔrɔpshɔn de divɛlɔp frɔm de, divɛlɔpmɛnt nɔ de kam ɔn, dɛn yu de si se aw di manejmɛnt gɛt fɔ go naw, bikɔs nɔbɔdi nɔ de fɔ diskloz. Bɔt there's always a way we yu de si se dɛn dɔn bring kam fɔ se lɛ wi go gɛt dɛn kɔnflikt intrɛst de. Dɛn dɔn tray fɔ bring a kind of software we dɛn de se ɔlman fɔ go na online, yu wan du procurement, yu go online. Bɔt yu nɔ no effectiveness of those areas, aw da wan de de wok. Bikɔs wi de luk am bak se, sɔntin na personal interest. Da intrɛst we dɛn si na fɔ lɛ da sistɛm de, we sɔmbɔdi want fɔ du ɔdit, want fɔ du procurement, fɔ go online, fɔ fala dis, if una di tin dɛn una ɔl fɔ gɛt software we una fɔ sho una jɔb, dɛn gɛt ɔl doz criteria dɛn dɔn bring fɔ se wi gɛt fɔ gɛt transparency, information sharing. Bɔt we yu luk bak egen, yu go si ida di wan we dɛn gi di kɔntrakt, se dis tin ya go ebul fɔ wok, ɔ lɛ wi go ɛkspand am, lɛ ɔl di MDAs dɛn, bikɔs sɔm ɔf di MDAs dɛn de kɔmplen ɔf intanɛt ɛn ɔda tin dɛn. So we yu de bring an eria we na software yu de tray fɔ introdyus fɔ lɛ yu go kɔntrol pat ɔf di eria ɔf conflict of interest, so dat pipul dɛn go du tin dɛn, de diskloz dɛn, yu go ebul fɔ trak dɛn, yu go ebul fɔ pul dɛn frɔm da eria we na tradishɔnal we dɛn bin de manej am fɔ se, wɛl, lɛ wi jɔs tek am nɔmɔ go gi dis brɔda, ɔ lɛ no kɔmpitishɔn nɔ de, wi gi am dis tradishɔnal we. So yu naw want fɔ bring a kayn ɔf we we i bi se na ɛngejmɛnt, we na disclosure engagement, we i bi se pɔsin de diskloz i si. So bikɔs ɔf dɛn strɔkchɔ ya dɛn nɔ de in ples, wi de fɛn awt ɔl di MDAs ɛnitɛm, ivin risɛntli, di bɔjɛt manejmɛnt, ɔlman kam kɔmplen, kɔmplen. Frɔm de naw wi si ɔditɔ dɛn, di wan dɛn we de tek stetmɛnt, ɔl doz eria de laps. So yu si se na di strɔkchɔ dɛn we wi de tɔk ɔf divɛlɔpmɛnt, se we yu transparɛnt, dis na kɔpɔ biznɛs. If yu want fɔ du divɛlɔpmɛnt, if yu nɔ to kɔpɔ yusɛf, na in the form of sɔmtin we na asɛt ɔ na sɔmtin dɛn bring kam, ɔ dɛn gi una laptɔp dɛn, ɔ dɛn donet bayk dɛn, ɔ dɛn gi ɛnitin we na towɔds divɛlɔpmɛnt. Bɔt we yu transfɔm am fɔ se a de du am fɔ mi yon pasɔnal tin, na de ɔltin kin gɛt fɔ pwɛl. Bɔt a de ɛnkɔrej se if gɔvmɛnt want fɔ luk into da say de, dɛn gɛt fɔ rili tray fɔ divɛlɔp da eria ɔf da tɛknɔlɔji we dɛn want fɔ yuz fɔ trak ɛn manej ɛn mɔnitɔ ɔl di disclosure sistɛm dɛn in terms of wetin de wok, ɛn put rules and guidelines we pipul dɛn go ebul fɔ muv awe frɔm da tradishɔnal we ɛn kam to da wan we dɛn go ebul fɔ gɛt wan, dɛn gɛt fɔ gɛt ethical behaviour, da kɔmplayans gɛt fɔ de. Yu tich dɛn da wan de. Ɛn wetin go mek kɔmplayans de, na we yu gɛt fɔ put dɔŋ rules ɛn tray fɔ mɔnitɔ fɔ se, wan, yu we na di ed ɔf ɛni instityushɔn, na yu gɛt fɔ sho. If i de bigin fɔs, ida frɔm di ed, if na di lida, di ɛgzɛkyutiv pawa, na in gɛt fɔ ɛnhans. Lɛk di tɛm we dɛn de se yu kam wok, yu gɛt fɔ zap in 8 o'clock, if nɔto dɛn de shak yu. Ɔl doz rules, yu de ɛkstɛnd dɛn gradually frɔm da pɔnkchualiti, frɔm di ɛsɛns. Bikɔs we yu pɔnkchual, na de yu go ebul fɔ no wetin yu de du na di ɔfis. Na yu go ebul fɔ manej. Na de yu go ebul fɔ ɛngej pipul dɛn. So ɔl doz kayn ɔf tin dɛn gɛt fɔ put dɛn kam. Ɛn lukin lɛk di eria we na da professional duties naw. Na in na di wan we na da ɛtiks mɔ. Di professional duties kam to pipul dɛn bihevyɔ, bikɔs we to bi profɛshɔnal, yu gɛt fɔ gɛt da pasɔnal bihevyɔ, aw yu go chenj tin dɛn fɔ du. Yu as a polisman, lɛ wi tek dɛn fɔ ɛgzampul in dis eria naw. Yu go si se most tɛm di ɛngejmɛnt, lɛk a de tɔk so, dɛn nɔ kin du am frɔm daivas ɔdiɛns. Dɛn nɔ de du am daivas ɔdiɛns. Dɛn nɔ de chɛk, dɛn nɔ de go fɔ ɛngej di kɔmyuniti. Dɛn nɔ de gɛt a we we dɛn go gɛt gadrin fɔ gɛda ɛn intaprit infɔmeshɔn. Dɛn nɔ go ebul gɛda infɔmeshɔn, dɛn nɔ go mit di kɔmyuniti, dɛn nɔ go gɛt ɛngejmɛnt sɔmtɛm we go bil da rileshɔnship fɔ se naw, if di rileshɔnship de bitwin mi ɛn di pipul dɛn, di gɛto bɔys, ɔ di wan na di kɔmyuniti, ɔ na di sosayti, a go ebul fɔ ɛngej we a de gɛt sɔs ɔf infɔmeshɔn. So a de ridyus risk dɛn we bi se nɔto fɔ mi yon intrɛst fɔ lɛ a go jɔs se a go ol pɔsin bikɔs a dɔn yɛri se i de ala ala, a go put am, kip am. A go tray fɔ ɛngej frɔm di praymari sɔs we di tin bigin inishali. So gradually a de tray fɔ ayɛn awt way dis infɔmeshɔn de go. Na bikɔs ɔf ɔntɛm rɛst nɔ de ɔ ɔntɛm fiul nɔ de. Lɛ mi tray fɔ aydɛntifay these problems and get engagement. So we yu de ɛngej naw, na de yu yon dyuti kam as a profɛshɔn. So lɛk wetin di minista de tray fɔ du naw, se i de tray fɔ ayɛn awt tin frɔm in yon prɛshɔ, mebi ida frɔm intanashɔnal prɛshɔ, insɛf tray fɔ kam bring awt tin. Yu de si se sɔm ɔf dɛn tin dɛn de kam ɔn bɔd naw gradually, bɔt wi nɔ no aw ifɛktiv ɛn aw broadly based ɛn aw kayn ɔf plen trut ɔf wetin yu gɛt fɔ se to di pipul, lɛ dɛn go se yɛs, it's reality. So ɔl doz tin we na di chalenj dɛn dɛn kin fes. So, bɔt i kam dɔŋ to da ɛtiks de. Bikɔs yu egen as di polis, a de tray fɔ tɔk, if yu nɔ ebul fɔ bil da rileshɔnship wit pipul, ɔl di tɛm yu de push dɛn awe, dɛn dɛn kam gɛt da bad rileshɔnship we na tradishɔn we fɔ luk se dɛn wan ya na nɔto pipul dɛn we wi go ebul fɔ ɛngej wit, wi prifa fɔ ɛngej wit ɔda dɛn. So yu de si se da rileshɔnship, yu dɔn brek am dɔŋ. Ɛn we yu liv am, na wetin yu de liv a spes fɔ, yu de alaw di intanashɔnal midia fɔ step in, bikɔs dɛn naw gɛt pipul on board we dɛn gɛt na di kɔmyuniti we de engage ɛn interpret di infɔmeshɔn we wi dɔn si de, we dɔn recently apin, lɛk clips dɛn we wi de si all in international. Yu go aks aw dɛn gɛt dɛm, because there are people na di grɔn we dɔn ebul fɔ gɛda, interpret da infɔmeshɔn de. Bikɔs yu se i ethical, i tru, dɛn chɛk am se timely, bikɔs ɔl dis forensic dɛn kin du am, bɔt se nɔto false ɔ deep fake pikchɔ. So dɛn sɛn na di midia, dɛn sho am se na so sɔmbɔdi dɛn kil, lɛk dis bɔbɔ incident wi tɔk abawt. So yu si, bikɔs yu nɔ engage, bikɔs those infɔmeshɔn dɛn yu gɛt anɔda we fɔ dɔn bypass am, fɔ lɛ gɛt di infɔmeshɔn we de prior to all this. Yu de engage, ɛn ivin wɛn yu de disperse di polis, yu go no udat dɛn gɛt fɔ sɛn fɔ go engage di pipul dɛm, if dɛn professional ɔ na di tayp wan dɛn we bi se wi de ɔlwez se di attitude se dis man i gɛt maynd, yu no, i gɛt, we dɛn se pɔpi, dɛn se go shut, i go shut. Yu nɔ go se, wɛl, a sɔri fɔ dɛm. So ɔl dis kayn ɔf, bikɔs yu no di pipul dɛm we na active, so yu go si na dɛn we na di task force. Bɔt wɛn yu de mek a task force, yu ɔlwez gɛt fɔ delegate dɛm with duties of ɔl dis professional tin we wi kin tɔk abawt. Bɔt if yu de delegate dɛm with duties of action, dat dɛn de prompt fɔ lɛ dɛn go, se we dɛn go, dɛn nɔ go fia pɔsin, dɛn go shut, dɛn nɔ go want fɔ no di rules, ɔl di ɔda tin. So yu si, yu misinterpret da professional we bikɔs yu na passionate conflict of interest we yu bin gɛt, either bikɔs ɔf na so di gɔvmɛnt of the day ɔ di wan dɛn we de executive se na so una gɛt fɔ du fɔ oppress di wan dɛn we na di citizens ɔ udat want fɔ oppose. So these are the things dɛn we gɔvmɛnt gɛt fɔ luk into ɛn tray fɔ iron out. I nɔ go izi, bɔt conflict of interest na main issue in terms of corruption, in terms of we de reduce development, i nɔ de go progress. Ɛn a go want fɔ touch a little bit pan da seaweed na di si. Insɛf, yu go luk egen se, if i nɔto conflict of interest, yu go fɛn ɔt se dɛn tin dɛn ya fɔ dɔn stɔp lɔng lɔng tɛm. Bikɔs frɔm 2016, 2011, so on, we dɛn EPA, we na Environmental Foundation, we dɛn bin de na Salone, dɛn bin de ɛp wit di NGOs dɛn, de du ɔl dis projɛkt fɔ dis seaweed. Di te dɛn gɛt fɔ kam miks Milton Margai Teachers College, se dɛnsɛf dɛn bigin de du a projɛkt we dɛn de gɛt mɔni fɔ dis fund, fɔ lɛ dɛn go stɔdi abawt di environment based on dis seaweed. Bikɔs dɛn bin dɔn rayt a projɛkt se i de kɔmɔt na di Atlantic, North Atlantic, Middle Sea. Bɔt yu gɛt fɔ fɛn ɔt wetin de pul am de. Bikɔs wɛn yu luk am na dip si, na tin in one way, it is good and useful bikɔs dɛn kin yuz am fɔ, aw dɛn kɔl am, fɔ body loss and body weight, we yu de kɔntrol yu bɔdi, in other words, fɔ loss of weight ɛn ɔda tin dɛm. So, bɔt yu gɛt fɔ no aw yu de dil wit am fɔs. Yu gɛt fɔ no wetin de mek i kɔmɔt de. Bɔt dɛn dɔn jɔs diskɔva se i de kɔmɔt de. Te naw, nɔbɔdi nɔ go se, wɛl, aw wi de ebul fɔ du fɔ adapt dis? Bikɔs dɛn dɔn rayt adaptation plan. Udat go gɛt fɔ tek dis tin go bifo? Instead, if i nɔto personal interest, sɔntɛm we dɛn kam, di tin lɛk fɔ lɛ nɔmɔ go ebul rayt di projɛkt. During that project writing, a go gɛt sponsorship, a go gɛt mɔni. We a dɔn rayt di projɛkt, that's the end of it. Fɔ lɛ a go enact di projɛkt, a aks fɔ ɔda funds we a go attract, yu nɔ go go bifo. Wi no se they are doing things gradually bikɔs recently yu si naw di Ministry of Tourism de fɔ muv kam insay bikɔs yu si se na dɛn responsible fɔ dis. Dɛn dɔn tray fɔ du a kayn ɔf we we dɛn go ebul fɔ de kech am, bɔt dɛn gɛt fɔ bring mechanism fɔ da adaptation de. Bikɔs if yu nɔ ebul fɔ kɔntrol am, there are other things dɛn we mi de suspect. Even around the Atlantic, wi de si dɛn pipul dɛn kɔmplen se sɔm fisherman we dɛn de kam, dɛn bot dɛn de krep. A tink se dɛn de kɔl am trawler ɔ aw dɛn de kɔl am, so-called dragging. Bɔt dɛn gɛt ɔda nem we dɛn de kɔl, dɛn drag, instead of dɛn de du da vertical, we bi se na ɔp di wata nɔmɔ, midul di si, kech di fish, ɛn dɛn go rayt na di bɔtɔm. We yu de go, na de di seaweed de. Wi nɔ no if na dɛn tayp ɔf fishing ya de go na di deep Atlantic, we de na wi shɔ, we de apin, we environmentalist dɛn gɛt fɔ luk into. Bikɔs tide ɛn nɛks few days ya, wetin di Ocean Protection Treaty, dɛn se dɛn dɔn fel. Bikɔs ɔl di mɔni we dɛn dɔn gi, udat dɛn fɔ gi, dɛn nɔ ebul fɔ lɛ dɛn go sev di marine. And this is part of the SDGs, we dɛn mɔni ya dɛn kin kam insay wit ɔda NGOs. So wi gɛt fɔ de se, lɛ dɛn pipul dɛn gɛt da aydia of no conflict interest, nɔ luk pan sɔntin we yu go no se a go gɛt mɔni, bikɔs we yu de rayt dɛn projɛkt, na mɔni yu de gɛt, dɛn de gi ɔl dɛn tin, yu de go research. Dɛn we i rich naw fɔ implement, ɔ yu go strɛch awt, lɛ i go bi yusful fɔ di pipul dɛn. Naw yu si i de flɔp dɔŋ. But there is a lot of things dat seaweed dɛn gɛt fɔ du, ɛn dɛn kin ivin du agriculture, but it all depends on the technique. If dɛn nɔ se, a no se wetin de mek i de kam na di si, i de gɛt da smɛl de, bikɔs i dɔn ɔlrɛdi muv frɔm di base say di lif, na dike i de dike. So da pat, da ɛlimɛnt we i gɛt, i gɛt a lot of, i gɛt ova 70 minerals dɛn we dɛn gud. Dɛn kin ivin yuz am fɔ fertilizer, all those things. But i dipɛn on aw una du am fɔ lɛ i nɔ go kam afɛkt di pipul dɛn we na di fisherman dɛn ɛn di tourism na di si. Bɔt if una ɔlwez de se nɔmɔ, wi de mitigate am in a way we na slo we, wi nɔ de put adaptation bak, dɛn pipul dɛn go gɛt either bɛnifit frɔm am, so dɛn go ebul gɛt we fɔ gɛda am, ɔ lɛ pipul dɛn, anyway, if pipul dɛn nɔ ivin gɛda am sɛf, bɔt di pipul dɛn we de na di si bak, lɛ dɛn ebul fɔ gɛt self protection, dɛn una protɛkt dɛn, una gɛt una mɔni tru de, ɔ una gɛt una divɛlɔpmɛnt. So, but all this comes to the way we pipul dɛn gɛt fɔ luk at things so dat di kɔntri go ebul fɔ muv bifo. Bikɔs as lɔng as wi fala guidelines ɛn wi dɔn implimɛnt dɛn, wi fala dɛn to di ɛnd, wi trak dɛn, na da wan de yu go si ɛnitin we yu put, yu de ɛkspɛkt a prɔfit. Bikɔs wɛn yu ɛkspɛkt a prɔfit, na we wetin yu invɛst, yu put, yu kam dɔŋ, yu prɔspa. But there are many ways we divɛlɔpmɛnt gɛt fɔ de de if pipul dɛn bin de put away that personal interest, luk at di eria wherein di divɛlɔpmɛnt na fɔ di kɔntri, fɔ lɛ i go go bifo. Wi nɔ go tek am frɔm se dɛn kam gi mi, a go gi dis. Nɔ, na fɔ di wan we yu go put da strategy we i bi se i de fɔ political, nɔto political gains, bɔt na fɔ national development plans. And thanks a lot. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ ɛp wi leaders. Lɛ di wan dɛn we na di parliamentarians ɛn di wan dɛn we de bifo bak wit di MDA dɛn ɔl, lɛ dɛn nɔ de put da jury, da function fɔ se dɛn gɛt lɔ nɔmɔ. Da function of the law, na in mɔ dɛn aktiv pan, rather than di function we na fɔ di pipul dɛn, we na factor function, we na di pipul dɛn yon prɔfit we dɛn go gɛt. Bikɔs yu de si naw mɔ of wetin di lɔ, na da lɔ say de, na in mɔ, na in na dɛn function. Fɔ se wi de kech yu, wi go put yu ɔnda, ɔ wi de arɛst yu, ɔ wi de secure the safety of this, ɔ wi de secure this. Bɔt sɔmtɛm di eria usay dɛn go ebul fɔ luk mɔ na wetin di function of development ɔ paliamɛnt, ɛn wi aks di pipul dɛn bak fɔ no dɛn rayt fɔ go rɛjista ɛn put dɛn vot fɔ lɛ wi gɛt a chenj. Thank you very much. Lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome. Yeah. Wɛl, a wan tɔn di mayk to yu. Yɛs, kɔla. Udat wi de tɔk to? Ɛlo, una gud ivin. Concerned citizen, a de kɔl frɔm di US, sa. Yɛs, sa. Wetin yu want fɔ shia? Na di conversation we de go ɔn, na misɛf wan kɔntribyut smɔl bit. Chibwe, lɛ Gɔd ɛp wi, ya. Yu no, lɛ Gɔd ɛp wi kwik kwik naw. Bikɔs wi dɔn go, wi de go tru a lot. I mean, dis gɔvmɛnt ya, lɛ wi tɔk to pipul, lɛ dɛn go rɛjista. Lɛ dɛn go rɛjista. Massive one. Landslide de, we di bot go kik dɛn kɔmɔt na da ples de. Nɔ, nɔto dat wi de tɔk bɔt. Na fɔ go rɛjista fɔs. We kampen tɛm rich, yɛ, lɛ wi jɔs tɔk bɔt di registration. Yu se kampen. Ɔrayt. Nɔto kampen biznɛs. Nɔto kampen a de tɔk. Dis na mi na dayrɛkt. Mi, a nɔ de. Nɔ, wɛl, fɔ rayt naw, na dan de wi de tɔk naw, na fɔ go rɛjista. Yɛs, mek dɛn rɛjista fɔ kik dis gɔvmɛnt. Landslide ɔl di bit dɛm. Yu no, nɔto bad bad. Yɛs, pipul, lɛ nɔ bi hypocrite. Wɛl, fɔ naw, yu gɛt fɔ adhere to aw wi want fɔ rɔn di tin. I got you. I got you. Yɛs, fɔ naw, lɛ wi jɔs tek am so. I got you. Yɛ, mi, a de ɛnkɔrej mi fambili, plis, bikɔs wetin wi ɔl de go tru so, wi ɔlman dɔn si. It's too much. Nɔ, nɔ afɔd egen fɔ lɛ wi go into ɔda 5 ia bak. Bikɔs yu go fɛn ɔt se yɔŋ pipul dɛn nɔ de lisin. Dɛn nɔ de lisin at ɔl. Dɛn de agyu ɔlman. Dɛn de agyu wit, dɛn de agyu wit di pipul dɛn sɛf we de ɛp wisɛf, we de sɔri fɔ wi naw, we na dɛn de se wi de kam klin wi imej. Na dɛn wi de kam beg, beg. Yu pul ripɔt to di prɛsidɛnt, ɔlman, it's unfortunate. Yeah, you know, you can imagine. Ɛvritin dɛn pipul ya de agyu abawt. Bɔt dɛn nɔ de gɛt am rayt at ɔl, at ɔl. It's a real mismatch. But anyway, lɛk a se, a de ɛnkɔrej mi pipul dɛn nɔmɔ. Bia fɔ ɔl wetin dɛn dɔn go tru so, mek dɛn bia. Mek dɛn bi, I mean, lɛ wi bi resilient. Bikɔs di moment we wi silence, na di bad pipul dɛn de kɔnka wi. Yu no, we yu fil se yɛs, yu bikɔm wik, yu bikɔm tayad, yu bikɔm lezi. Lɛ wi tray, lɛ wi tray, lɛ wi put ɔl wi ɛnaji dis tɛm arawnd. If wi nɛva siriɔs bɔt ilɛkshɔn biznɛs as alon, ɔ votin, ɔ rɛjistreshɔn, dis tɛm wi fɔ siriɔs lɛk ɛva bifo. So na dat nɔmɔ. A tɛl yu tɛnki, tɛnki, yeah? All right, thank you very much, caller. Oh, you're welcome. Yeah. Yes, Mr. Williams. Yu gɛt di platfɔm, sa. Oke, wɛl, dis man de ɔn. Ɛlo? Na yu stil de ɔn. Yu de layv ɔn ia naw. Okay. Mr. Tupele, good evening, and good evening to everybody. And my own small contribution on this, Tupele, a tɛl di gɔvmɛnt tɛnki we dɛn dɔn gi da 50 naira to di polisman dɛn. Bɔt my own concern is, gɔvmɛnt nɔ pul ɛni public notice of di sivilian dɛn we day. Dɛn wan we ivin nɔ tek pat pan di dɛmɔnstreshɔn we bulɛt go mit, we i kil am. So a nɔ si gɔvmɛnt put ɛni public notice on that, which is government have to be fair. Wi no se di soja man, di polisman dɛn, dɛn day on active service. Dɛn a nɔ se na di gɔvmɛnt dyuti fɔ bɛr dɛn, dɛn kɛr we dɛn de. What about di sivilian dɛn we invɔlv, we dɛn nɔ ivin tek pat ɔn di dɛmɔnstreshɔn? Gɔvmɛnt sɛf gɛt fɔ du sɔntin. Dɛn gɛt fɔ pul rilis fɔ lɛ di sitizin sɛf si se yɛs, dɛn du tin fairly. Pipul ya, wi Salon gɛt bɔku prɔblɛm. Wi rili gɛt prɔblɛm. Dis prɔblɛm nɔ bigin stat, nɔto dis gɔvmɛnt. Dis tu pati na dɛn kriet ɔl dis prɔblɛm na wi kɔntri. Dis tu pati na dɛn kriet dis prɔblɛm. Fakt, they are the people we kriet dis prɔblɛm. Wi de tɔk bɔt naw invɛstigeshɔn, invɛstigeshɔn, invɛstigeshɔn. Wi dɔn gɛt tumɔs invɛstigeshɔn. Wi nɔ gɛt no rizɔlt frɔm dɛn. Di Tombo invɛstigeshɔn o, di Pademba Road invɛstigeshɔn o, so many, name them. Ivin di Auditor General o, wi nɔ si natin kɔmɔt out of it. Dɛn de saylɛns. Natin nɔ kɔmɔt out of it. Wɛl, i nɔ bi ɛni gud to dɛn. Bikɔs a no se sɔm ɔf dɛn tin dɛn, sɔm ɔf dɛn invɔlv. Dat min dɛn nɔ wan bring dɛn kam awt. Fakt. Fakt. So yu si, di gɔvmɛnt kriet a sityueshɔn mek, yu no, the hungry man is the hungry man. Yu nɔ go push mi na di bak ɔf di do te ɛn misɛf nɔ go rizist, ɛn misɛf nɔ go grap fɔ tɔk. Dis tu pati ya, dis tu pati na in kriet ɔl dɛn prɔblɛm na di kɔntri. Fakt! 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 Di man kam de ala ala bɔt brij, shɔt brij, Logo Brij, Logo Brij. Wia naw? Wi saylɛns. Boom! Wetin bikɔm ɔf am? Natin. Yu si, wi prayɔriti, wi nɔ tek am, wi nɔ no wi prayɔriti na Salon. Dɛn grap de go spɛn mɔni na iapɔt. Yu no, da iapɔt de nɔ min ɛnitin to mi. Di ɛlt, na in vɛri impɔtant. Da mɔni we dɛn de yuz na fɔ mek da iapɔt de, mek dɛn put am na di ɛlt, i mɔch bɛtɛ. Dɛn go kam, dɛn go tɔk, o, wi dɔn du dis, wi dɔn du dat, wi dɔn du dat. Wi nɔ de si am. Di ɔdinari man de si wetin dɛn de du. Pas ɔl na jɔs tiɔri. Di praktikal ɔf it, wi nɔ si natin. Natin ɔf di praktikal. Luk, dɛn se, o, Tama bɔn rɛs. Wetin? Wia? Wat prodɔkshɔn de de naw? Natin. So mɛni tin dɛn. Bɔt i lɛf di Salon, i lɛf wit di Salon pipul dɛn. Dis trip, una go rɛjista. Una ɔl kɔmɔt. Mek nɔbɔdi nɔ kam tɛl yu se yu nɔ go rɛjista, yu nɔ go rɛjista, na lay. Go rɛjista, bikɔs di mɔ yu rɛjista, di mɔ yu go ebul fɔ vot. Ɛn dis trip, we di tɛm rich fɔ vot, Sierra Leoneans, a de aks una, una tink, tink ɛn akt wisely. Una go na da balɔt bɔks wit una kɔnshɛns. If una si 2018 ɛn ɔp to naw, wetin yu dɔn achiv? Na da wan de na yu food of thought. Wetin yu dɔn achiv? Layf bɛtɛ fɔ yu? Layf bɛtɛ fɔ yu pikin? We yu go na makit, tins chenj to wetin yu mit yɛstade? Yu gɛt fɔ tink. We yu tink, biliv mi, yu go akt wisely. Mek pɔsin nɔ tɛl una dis trip o. Na una gɛt fɔ tink. Na una gɛt fɔ akt wisely. Una gɛt fɔ tink ɛn akt wisely. If una nɔ akt wisely dis tɛm, na di sem tin, na di sem prɔblɛm wi go de pan. Di sem prɔblɛm na in wi go de pan. Di sem prɔblɛm. We una de go fɔ go vot, una tink ɛn akt wisely. Na di food of thought dat we a gi una. Ɔl Sierra Leoneans we de na Salon, tink ɛn akt wisely. We yu akt wisely, yu go sɔlv di prɔblɛm. Thank you so much. Thank you very much, Mr. Williams. Yɛs, udat wi de tɔk to? Yeah, dis na Mohammed. Yeah, yu gɛt di platfɔm, sa. Wetin yu wan share wit wi? Yes, thank you very much, Triple A. Naw a gɛt couple of questions fɔ aks. Di fɔs kwɛstyɔn we a wan aks, bikɔs tide wi gɛt a broader discussion, really. Di fɔs kwɛstyɔn we a wan aks, wi ɔlwez de gɛt di prayd se wi na bin Athens of Africa. A want lɛ wi tray fɔ aks wisɛf, wetin di Athens of Africa, wetin i lɛf wit wi? Ivin we afta di ɛdyukeshɔn, we wi bin de brag of ɛdyukeshɔn, se na Salon pipul dɛn de kam lan fɔ gɛt sɔntin. Wetin da ɛdyukeshɔn de lɛf wit wi? Wi dɔn ɛva aks wisɛf dɛn kwɛstyɔn de? Di sɛkɔn kwɛstyɔn we a wan aks, bikɔs a wan tray fɔ drayv di ol diskɔshɔn into another version. A wan aks fɔs egen, wetin wi prɛsidɛnt, wetin i stɔdi na kɔlɛj, wetin na in kwalifikeshɔn, wetin i gɛt a PhD on? A biliv se na peace and reconciliation or something, correct? Ɛn dɛn di vays prɛsidɛnt, wetin na in kwalifikeshɔn? Di sem peace and reconciliation, whatever, in peace resolution, correct? Ɛn dɛn wi gɛt wi fɔrin minista. Di fɔrin minista, i de tich peace and resolution or conflict resolution, correct? Ɛn if wi gɛt dis klas ɔf pipul dɛn we ol di pawa na wi yon kɔntri, yu luk at di ol prosɛs we apin within di kɔntri, dɛn nɔ ebul si se sɔntin de kuk ɔp na wi kɔntri we go kam ɛksplod, we i go bring a shame into the country after all this time we di prɛsidɛnt de go awt ɛn rebrand di kɔntri. Naw i kam bak to di pɔynt mi asking, wetin ɛdyukeshɔn dɔn du fɔ wi? Bikɔs if yu ɛdyuket ɛn yu ɛdyukeshɔn, within yu ɛdyukeshɔn, yu gɛt an ideology, bikɔs believe in me, yu ɛdyukeshɔn de bikɔm yuslɛs. Bikɔs whatever concept we yu gɛt, de override yu lɛvɛl ɔf ɛdyukeshɔn. And this is a failure, especially we dis tin apin na wi kɔntri. Wi go sidɔm, wi se di pipul dɛn, dɛn differentiate dɛn, ɔ dis, dɛn dis, dɛn bias, or whatever. But believe you me, these heads of government, if they couldn't protect and prevent this, wetin da ɛdyukeshɔn we dɛn gɛt, wetin rili dɛn lan? Na wan ɔf di kwɛstyɔn dis we a gɛt. Se a dɔn aks misɛf dis kwɛstyɔn naw up to date. Frɔm las, I remember I call you a few days ago, asking myself this question. Wetin ɛdyukeshɔn dɔn du fɔ wi? Bikɔs di wan we yu tɔk am bak na yu presentation se wi de go out there, wi dɔn lan so mɔch tins ɛn wi dɔn si so mɛni tins, bɔt wi ivin wɔs pas di pipul we wi de mit. asking ourselves, usay rili wi go rɔng? Ɛn dɛn i kam bak to di militri, to di polis we yu tɔk abawt. Imajin wi bring a whole, aw dɛn kɔl am? Dis gay frɔm Britain. Dɛn kam, dɛn transfɔm di wol polis fɔ wi in the years of Tejan Kabbah. Wi kam, dɛn klin di wol polis. Ɛn dɛn within a short period, di polis de usay i de so. Aks yusɛf, na di ɛdyukeshɔn rili na di prɔblɛm ɔ na wi? We are the problem bikɔs wi de thrive in chaos. When there is this chaos, pipul dɛn de, aks yusɛf egen, why people are coming into politics? Bikɔs mi, you asking me, mi de na Amɛrika tide ɔ whatever say a de. Believe you me, I can't even leave America fɔ mek a go wok Salon. Yu pe mi $4,000 to $5,000. And believe you me, a go definitely tɛl yu se it's a loss for me. Based on wetin mi expenditure within the month ɛn wetin a de earn, ɛn wetin a whatever, going back to Sierra Leone, somebody doesn't have to pay me $4,000 a month. Believe you me, it's a loss for me. Bikɔs a de luk at am se, a jɔs de wes mi tɛm. Bɔt if yu si dis brɔda dɛn de lɛf America ɔ Europe, dɛn de go bak, probably they couldn't do that much here. Ɔ ɔmɔs dɛn de pe dɛn na Salon fɔ mek dɛn go, dɛn lɛf ɔl wetin dɛn gɛt ya, dɛn go bak om. I'm asking myself this question. Yet still, a nɔ ebul gɛt an ansa. Kule, maybe dɛn go de mek more than $5,000 to $7,000 to $10,000 a month. That's why they are going there. You know, ɛn if yu go gɛt within that amount of money, yu probably gɛt fɔ engage in corruption. And why are they even into politics? Bikɔs dɛn wan jɔmp di layn. Ɛvritin we yu fɔ gɛt tide genuinely na di kɔntri, we yu de into pɔlitiks, yu de jɔmp di layn, yu de gɛt am just like that. So dis na di tin dɛn we de destroy di kɔntri. Wi gɛt so many things dɛn fɔ tɔk abawt each and every day. But the first three questions, the first few questions we a aks, na in wi gɛt fɔ sidɔm bak fɔ adrɛs ɛn tray fɔ no if wi head of state gɛt dis qualification, wi kɔntri, siks polis dɛn day ɛn ova 26 civilian dɛn as dɛn claim, ɛn we dɛn nɔ ivin ebul gi a ripɔt to up to now, wi gɛt fɔ aks wisɛf di kwɛstyɔn, wetin ɛdyukeshɔn dɔn du fɔ wi? Lɛk se ɛdyukeshɔn nɔ ebul du natin to wi. Di kɔnsɛpt we wi gɛt, wi so much corrupt into everything, ɛn dɛn wi de ɛnjɔy living with this habit and this attitude. So, mek a nɔ ol di layn fɔ so lɔng, ɛn a tɛl yu ɔlwez plɛnti tɛnki, and I always appreciate you. I thank you very much for wetin yu de, yu stand fɔ ɛn wetin yu biliv. Thank you very much. Thank you very much, Mohammed. Yɛs, kɔla, udat wi de tɔk to? Yeah, mi na Sheka Kamara. I'm calling from the United States. Yɛs, Sheka, wetin yu wan share wit wi? Oh man, it's a lot, but I'm not gonna take the line because I know some people are on the line waiting. So I just want to say a few words. So mi, a dɔn tek na America ova 23 years. So mi nɔto APC, mi nɔto SLPP, mi nɔto ɛni no pati, bɔt a kia bɔt mi kɔntri. A jɔs kam mared mi wɛf las ia na Salon. A kam wit ɔl mi pikin dɛn. Fayn fayn kɔntri na in dɛn wan distrɔy so. Bɔt Gɔd nɔ go gri bikɔs wi de ya, wi de pre fɔ dis kɔntri ɛvri de, ɛvri de. Lɛ Gɔd mek dis kɔntri prɔspa. Lɛ Gɔd mek wi nɔ si wa egen by the grace of God. Bɔt a lot of things de go on we a concern about concerning this particular government. Yu si, dis patikyula gɔvmɛnt, dɛn de go ɛn ol ol pipul dɛn, dɛn de go ɛn kil kil pipul dɛn. Yu si, i nɔ kɔl fɔ, i nɔ kɔl fɔ. Yu de arɛst sɔmbɔdi bikɔs mi na law enforcement. A de wok fɔ di American government. Mi na police officer, by the way. So dɛn de go ɛn arɛst pipul dɛn. It doesn't call for. Yu si, yu de arɛst sɔmbɔdi, dɛn yu de go put am na jel, yu nɔ de chaj am. Luk lɛk dis gay we dɛn jɔs kil, dis Benjamin sɔntin. A nɔ no if na in nem, sɔntin lɛk jɔnalist fɔ APC. I se una de go ɛn kech kech pipul we bin de pan di demonstration. Bɔt if una go nɔ kech pipul dɛn, una de kɛr dɛn fɔ kam prosecute dɛn. Way una de shut dɛn on sight? Una de yuz live bullet pan protesters. It's uncalled for. I bet you it's not on the constitution of Sierra Leone that fɔ yuz live bullet on protesters. I didn't see natin wetin rɔng bikɔs a wach dis tin te i dɔn layv, bikɔs pipul dɛn bin de kam layv na Facebook, WhatsApp, ɛvriwe. A bin de wach am. A nɔ si wan civilian ol gɔn se i de faya polisman. na polisman de faya sivilian. Way? Dɛn dɛn se dɛn dɔn beg di polisman dɛn. Way mek dɛn nɔ wan gi di sem rɛspɛkt to di sivilian dɛn? Way mek dɛn nɔ wan kam na redio ɔ di prɛsidɛnt kam, i kam tɔk, i se yɛs, na di kayn wetin sɛf dis we wi de gi, di rɛspɛkt we wi de gi sivilian dɛn, di rɛspɛkt we wi gi polisman dɛn, na di sem rɛspɛkt wi de gi sivilian dɛn. Ɛn dɛn dɔn ol ol bɔku bɔku pipul dɛn, dɛn dɔn go kip dɛn na jel without no charges. Way? Ɛn a de yɛri se dɛn fɔ dɛmɔnstret egen. Bɔt dis trip yon, dɛn nɔ de dɛmɔnstret. Dɛn se dɛn de sidɔm na os, dɛn nɔ fɔ opin shɔp. Can you believe that? Who is shutting this government down? We don't know. Is the president sitting down, like, telling people not to open shop or something, not to go about their business? We don't know. We'll wait to see until Monday to see what's going on, because that's the rumor again we're hearing here in America. So I don't know what's going on with this country. Yu si, Salon, di tɛm we a bin lɛf am, nɔto di sem egen Salon de egen, bikɔs Salon dis na difrɛn tin. Tribalism. The second to last caller that call, he is absolutely right. Tu pati dɛn na dɛn dɔn distrɔy dis kɔntri, APC ɛn SLPP. Soso tribalism. Soso tribalism. Dis kayn pawa, i de pik in fambul dɛn fɔ kam bi minista. Dis kayn pawa, i de pik pipul dɛn, in fambul dɛn ɔl fɔ kam bi minista. Why? What about the other man? Di yut dɛn de sɔfa. Dis go we a go na Tom pan mi wɛdin, if yu si pipul dɛn de sɔfa, bra. A wɛr combat klos o, combat. Mi nɔto soja man, a jɔs wɛr combat frɔm ed to fut. Di pipul dɛn we stɔp mi na di rod, a bin ol 1 milyɔn kash. A nɔ no aw i dɔn, fɔ gi pipul dɛn nɔmɔ na di rod. E, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. We mi nɔto soja man o. Can you imagine? Di yut dɛn de strɔgul, pipul dɛn de strɔgul na da kɔntri de. Sufferation, di staple food, we na rɛs. Bɔt dis patikyula gɔvmɛnt, dɛn go tek millions of dollars. Dɛn se dɛn de chenj di currency. Way mek una nɔ ɔda fud, di staple food, we na rɛs, bring am kam na di kɔntri, sɛl am next to nothing, lɛ pipul ebul fɔ afɔd am? Way dɛn de go ɛn put an pan sɔntin we nɔ mek sɛns? Dis currency we dɛn kam egen, we dɛn bring kam, i nɔ mek no sɛns. No sense it doesn't make. Bikɔs na di sem mɔni, na di ziro dɛn nɔmɔ dɛn ɔl dɛn pul. Yu dɔn si? Bɔt di tin dɛn we pipul dɛn nid na di kɔntri, dɛn nɔ ebul gi dɛn. Fuel, rɛs, ɔyl, pamayn. Wi nɔ de ɛkspɔt ɛnitin. Ɛvritin wi de impɔt am, wi de kɛr am. Way? Wi gɛt ɔl di minerals na wi kɔntri. Why is that happening? Why we are so greedy to ourselves? Why? Yu si, tin lɛkɛ dis, dɛn de put wi in a dilemma. Se, a go gɛt mi mɔni, a go invɛst na mi kɔntri. Lɛ a go invɛst na ɔda kɔntri. Why? Yu si? So na mi yon kɔntribyushɔn, lɛ a nɔ tek pipul dɛn tɛm. Yeah? Oke. Thanks, man. God. Thank you. All right, man. Yeah. A want fɔ mek yu no se ɔyl, rayt naw na Salon, ɔyl, imported oil nɔ de. Dɛn nɔ de impɔt ɔyl egen o. Pas di wan we wi de kɛr go, ɔ pas di wan we wi de sɛn go fɔ sɛl. But in that large commercial quantity, dɛn nɔ de du am egen. Salon naw, di ɔyl we de de na di wan we dɛn de prodyus de. If yu nɔ no, yu mɛmba wi dɔn du di stori on dat naw anyway. Yɛs, udat wi de tɔk to, plis? Dis na caller from the US, from Columbus. Yɛs, wetin yu want fɔ sheb? Mi, a jɔs want fɔ throw light on government response to this whole August 10 issue. From the very first day we dis tin apin, the next day, the foreign minister, you know, addressed the CSOs and then with the international community. I think na through Sierra Network, a bin ivin wach da adrɛs de. Yu no, sɔmbɔdi kɔl earlier we se dis gɔvmɛnt de agyu ɛvribɔdi. The arrogance in this government, i jɔs dɔn go beyond, you know, imagination, beyond we pipul dɛn go ebul ɔndastand usay i de kɔmɔt frɔm. Frɔm day one we dɛn kam, yu no, ɛvribɔdi we de tɔk, de tɔk with arrogance, yu no. I don't know if na Thomas Dixon ɔ sɔmbɔdi bin de na AYV we tɔk se dis gɔvmɛnt, ɛnibɔdi we opin in mɔt fɔ tɔk, i jɔs de mek i vɛks mɔ ɛn mɔ. Na in de apin ɛvri de. Di chief minister in presentation to the international community and the CSOs, if yu lisin dan de, ɛn yu na sɔmbɔdi we patriotic, yu de cringe. I tɔk bɔt aw pipul na terrorist, dɛn mercilessly kil polisman. I nɔ mek mention of di civilian dɛn we dɛn kil. Na di EU guy, na in fos am, aks am fɔ kwɛstyɔn. I se, "How many civilians dɛn day?" I refer di kwɛstyɔn to whatever pɔsin we bin de, di polis representative we bin de, we i kɔl specialist. Wi pas dan de. Maada Bio go na BBC. A bin de online da de we se yu nɔ fɔ tɛl bigman se i de lay, bɔt unfortunately, sɔri, na lay i lay. I se i de go fɔ, i se i nɔ bin de kip tu wɛl. I go na London. I de lɛf di kɔntri 3 days bifo mɛdikal dɔktɔ dɛn de go on strike. I se i de go fɔ medical care na ɔda say. Dɛn dɛn so focus on fɔ rebrand dis, se dɛn de rebrand Salone internationally in the midst of this whole commotion we pipul dɛn de pan tray fɔ fɛn ɔt wetin apin, wetin nɔ apin. Umaru Fofana de ripɔt bɔt aw wi medical system, pipul dɛn de kɔmɔt Guinea de fɔ kam tek medical care, di we dɛn kam de tɔk tɔk. But that's another thing. Lɛk, some of the journalism na Salone, nɔto basically Umaru Fofana, but some of the journalism na Salone dɔn bigin de lack credibility to the point wherein now, when the international media nid di infɔmeshɔn, dɛnsɛf de go ɛn du am. Na di sem tin dɛn du wit da ripɔt we dɛn post out there. And then yesterday, di information minister kam fɔ kam difɛnd di ripɔt. Triple A, wetin anɔy mi fɔ da intavyu de, di information minister se in wok email na a generic email. Dɛn nɔ email am personally. Yu wok email, gɔvmɛnt email, we wi de na Amɛrika, we wi de wok, we yu de go na jɔb, fɔs tin we dɛn de tɛl yu fɔ chɛk yu email dɛn. I se na generic email CNN sɛn. Nɔ fɔgɛt bɔt di ɔda tɔk dɛn we i tɔk. Lɛk, yu nɔ ivin rɛspɛkt di sitizin dɛn we yu de wok fɔ. Bikɔs yu nɔ ivin tek yu wok email siriɔs. Yu ɛkskyuz we yu de gi na CNN, na di international world. Lɛk, oh my God. Lɛk, a jɔs nɔ ebul ɔndastand aw dɛn gay ya de tink, aw dɛn de operate, wetin na dɛn plan. Lɛk, dɛn jɔs de all over the place. We dis go, i tɔk dis, dan de go, i tɔk dan de. We dɛn aks am bɔt if dɛn de arɛst pipul dɛn based on afta dis August 10, i se i nɔ no bɔt ɛni we dɛn kɔl. In prɛsidɛnt de na BBC de acknowledge se yɛs, dɛn go fɔ go red in a crossfire, na de dɛn ɛnd ɔp fɔ kil sɔmbɔdi. In de na CNN de dinay se dɛn nɔ arɛst nobɔdi afta di August 10 incident. Like, come on now. Wi deserve bɛtɛ. Salone, wi deserve bɛtɛ. Oke, sɔm ɔf wi dɔn kam naw, naw wi kam bɔn wi pikin dɛn. A kin ɔlwez se, wi pikin dɛn we wi de bɔn naw, dɛn kayn tin ya we de apin ɔnda, dɛn nɔ de go bay ɔnda egen, bɔt wi famili dɛn stil de de, wi relative dɛn de de. Pipul dɛn deserve bɛtɛ. So with that being said, wi jɔs de kɔntinyu fɔ urge pipul dɛn fɔ lɛ dɛn go awt ɛn rɛjista ɛn lɛ dɛn no dɛn rayt, se na dɛn rayt fɔ rɛjista. Frɔm wetin mi no, frɔm wetin a lisin, dɛn se if yu go, if yu nɔ gɛt dat NI, aw dɛn kɔl dat nɔmba, NIN or whatever nɔmba dɛn kɔl am, if yu nɔ gɛt am, dɛn go gɛt a separate ples we go rɛjista yu, ɛn dɛn frɔm de yu muv to di registration we dɛn kɔl. So jɔs wan lɛ pipul dɛn no se da nɔmba de nɔ de privɛnt yu fɔ lɛ yu nɔ rɛjista. Jɔs go na di registration ples, dɛn fɔ ebul rɛjista yu. As lɔng as yu dɔn 18 ia, dɛn fɔ ebul rɛjista yu. So wi jɔs de ɛnkɔrej ɛvribɔdi fɔ go out there ɛn rɛjista. Although wi nɔ no wetin kayn chenj wi gɛt fɔ vot fɔ du, bikɔs lɛk we sɔmbɔdi se, dɛn tu pati ya, bra. Anyway, Ola, thank you. Thank you very much for the opportunity. Okay, thank you very much, caller. Well, yeah, thanks. Hello. Yɛs, Umar. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yes, sir. Thank you very much. Good evening, good night to everybody we de lisin. Misɛf, a gɛt kwɛstyɔn dɛn we a wan aks, na fyu kwɛstyɔn dɛn. Wan, wi de fos wi pipul dɛn fɔ mek dɛn go rɛjista. Misɛf sɛf go toe di layn, ɛn a bin dɔn tɔk am dɛn dez ya. Lɛ nɔbɔdi nɔ kɔnvins yu ɔ kɔnfyus yu. Yu gɛt 30 dez, 15, 15 dez. Tek wan de, tɛl yu bɔs, tɛl yu wɛf, whatever na wetin yu gɛt fɔ du, tek wan de. If na wan ol de sɛf, go tinap na layn. But the question here is, udat dɛn de vot fɔ? Wɛl, ɔlman nɔ kam na do yet, so wi go wet lɛ wi si udat dɛn de kam. So, bɔt na fɔ dɔn rɛjista fɔs fɔ gɛt di pawa. Rayt. Nɔ, wi want lɛ dɛn go vot simply bikɔs di rizin why a de aks dis kwɛstyɔn is di pipul dɛn dɛnsɛf sɛf naw, wi pipul dɛn, dɛn kɔnfyus. Dɛn completely confused. Lɛ una nɔ de jɔs tɛl dɛn se, "Nɔmɔ, una wise up, una wise up." We dɛn wise up, na onli tu pati dɛn de we ɛvribɔdi jɔs lɛk ya. Democrat ɔ Republicans. Di onli kandidet we bin kam klos trewe fɔ win, we na we mek kalu-kalu, mebi i bin fɔ win, na Ross Perot. Di tɛm we in Bill Clinton ɛn Bush Senior, George Bush Senior bin de rɔn, Ross Perot bin de du wɛl ɔntil we i bigin akt krezi. Yu no, bikɔs in na bin indipɛndɛnt, i bin de du wɛl na di pols. Yu no, wi nɔ si da pati de yet we na indipɛndɛnt wan we go chenj di layf, bikɔs a de tɛl yu truthfully, ɛvritin we ɛvribɔdi de tɔk tide de go arawnd, da pa, dat wi dadi frɔm England, i dɔn put sɔmarayz am. Na dɛn tu pati ya, na dɛn dɔn krep dis kɔntri. Lɛ nɔbɔdi nɔ tɛl mi either side of the aisle. Yu ɔndastand? Bikɔs dɛn gay ya, a bin tɛks jisnɔ, dis, dɛn ISU ya, na Siaka Stevens na in kriet dɛn. Na Siaka Stevens kriet dɛn. Bikɔs ɛnitɛm we rayɔt de na Salon, ɛnitɛm we shutin de, polis shutin de, na SSD na dɛn de shut. Di rɛgyula polis dɛn nɔ de shut bikɔs dɛn nɔ ivin gɛt gɔn. Na wan wan tɛm dɛn kin ol gɔn. Di pipul dɛn we de du di kilin, we de du di shutin, we de waka, dɛn de waka wit dɛn drɔnk wan. A go tɛl yu se 70% of ɔl di SSD gay dɛn, dɛn de ɔn kush. Di gay dɛn de waka, so dɔn waka, i de waka, di gɔn de fɔdɔm na in an, i de pas, di gɔn de go ɛn shut bay insɛf. Dɛn ɔl de ɔn kush. Yu de go gɛt polis, dɛn wan dɛn fɔ de tɛst dɛn ɛvri wik. Ɛn na di pipul dɛn dɛn wan ya we tide, di ɔda pipul dɛn we de na di awtsayd de luk insay, de kɔndɛm. Bɔt na di sem pipul dɛn dɛn, na di sem polis ɔfisa dɛn dɛn wan we dɛn de el 5 years ago. A nɔ fil se wi nid dis SSD. Dɛn SSD, ISU, QSP, YYG, wi nɔ nid dɛn gay ya ɛnimɔ. Siaka Stevens bin fes dɛn kam out of in yon selfishness fɔ protɛkt insɛf ɛn kil pipul dɛn. Udat na di fɔs pipul dɛn we i unleash dɛn dɔg ya to? Na dɛn studɛnt dɛn. Wi ɔl, lɛk mi, ol inɔf, 1977, we i wan kil dɛn studɛnt dɛn frɔm FBC, we Ndolo trayb dɛn kam dɔŋ. Na dɛn fɔs unleash dɛn ɔn. Wi nɔ nid dɛn gay ya. Dɛn gay ya, dɛn nɔ no ɛni ɔda tin. Dɛn gay ya, a de tɛl yu se 70% ɔf dɛm, dɛn nɔ rid Fɔm 3. Dɛn jɔs go grab dɛn, dɛn gi am gɔn. I nɔ gɛt bɛtɛ tin, bikɔs a dawt sɛf da polisman we bin kam frɔm England, if i bin tren dɛn gay ya. Mebi na di ɔda polis dɛn, di rɛgyula wan dɛn, na dɛn dɛn tren. A dawt if dɛn tren dɛn gay ya. Dɛn gay ya, ivin if dɛn gi dɛn wɔnin, dɛn tɛl dɛn na ya se, dis gɔn we wi de gi yu, we yu kam, wi de chɛk ɔl di katrij, i de shut. I nɔ no no bad, no gud. Bɔt na di pipul dɛn dɛn wan ya we Siaka Stevens kriet, we i fɛns arawnd insɛf. Wi de push wi pipul dɛn naw, una go vot, una go vot. My God, udat dɛn de go vot fɔ? Bikɔs na di onli tu pipul dɛn dɛn wan we Gɔd gi wi rayt naw. APC nɔ no bɛtɛ. APC go kam, wi go stil nɔ gɛt wata, wi stil nɔ go gɛt layt, wi stil nɔ go gɛt gud ɔspitul. Ɛn da archaic 1964 lɔ se yu gɛt fɔ gɛt pamit, i stil go de. Dɛn nɔ go pul am. Di sem taytul dɛn we Maada Bio gɛt rayt naw, Supreme, Super, di nɛks prɛsidɛnt, if na APC win, i go stil ol dɛm. I nɔ du ɛnitin. Dɛn pipul ya, dɛn de ple wit pipul dɛn maynd. We wan go sidɔm na do, if yu dɔn tɔk dɔn, bikɔs wi ɔl no wetin dɛn gay ya, pipul lɛk Rahman Swaray, a bin de si am as na AYV. during di ilɛkshɔn, 2017. Di gay de tɔk lɛk se layf wan lɛf am abɔt dɛn polis ya. De tɔk so bad, na dɛn tinap tide so de el. Dɛn di wan dɛn we bin de el dɛn polis ya, we na Gberete and others, na dɛn tinap tide o, de castigate dɛn. So na di dilemma dis we wi gɛt, we da pa summarize am completely. Udat wi pipul dɛn, bɔt mi a de, duya wi pipul dɛn, una go vot, una go rɛjista. Una go rɛjista. Gɔd go bring am kam. Bɔt a nɔ si am frɔm dɛn tu grup ɔf pipul ya. Nɔto frɔm APC, nɔto frɔm SLPP. Dɛn tu pipul ya rɛk dis neshɔn. Ɛnitɛm we dɛn kam, we dɛn go ɛn tɔk bɔt tribalism, ɛn Baba Koroma du di sem tin. Ivin do we i higher enough, bɔt i de du di sem tin. Dɛn gay ya, dɛn nɔ gɛt no difrɛns. Dɛn ɔl de tink di sem we. Dɛn nɔ gɛt, ɛn yusɛf sɛf dɔn tɔk am. Wi we de na di diaspora, we gɛt, jɔs lɛk da mi brɔda, wan gay de we tɔk, i rili put am rayt. We i tɔk se, I mean, di ɛdyukeshɔn we wi de go ɛn ala pan, bikɔs Salon na de, bikɔs ɔl di prɛsidɛnt dɛn we dɔn rul Amɛrika, ɔmɔs de we gɛt PhD? Ɔmɔs de we gɛt PhD? Salon na in ɔlman de waka wit PhD, YYP, QSP. Wi gɛt tri pipul dɛn we stɔdi kɔnflikt. Dɛn ebul fɔ si dis tin we i de kam ɛn fɛn we fɔ stɔp am bifo i apin. Wi gɛt prɛsidɛnt we se in de du in PhD. Wi gɛt di wan we tɔk se in na profɛsa. Dɛn wi gɛt dɛpyuti vays prɛsidɛnt we insɛf stɔdi di sem tin. Ɛn wan tin we a lan, Triple A, frɔm dis gɔvmɛnt, Maada Bio, i jɔs kɔmplitli gɛt ova kɔnfidɛns ova dis foreign affairs minister, Davis Francis, if na in nem. Ɛnitɛm we Davis Francis kam se sɔntin, Maada Bio de se di sem tin. Na di sem Davis Francis dis we kam wit da commission of inquiry, we bigin kɔl APC dɛn racketeering, anyampi. Di nɛks tɛm we Maada Bio go na stadium, bifo dɛn ivin swɛ am in, na in bigin kɔl Ernest Bai Koroma dɛn anyampi, we dɛn nɔ ivin tray dɛn yet, dɛn nɔ ivin fɛn ɛnibɔdi gilti. Na di sem tin apin bak. We dis tin apin, di fɔs pɔsin we yuz di wɔd terrorist na David Francis. Na in Maada Bio pik ɔp. Na in dɛn grup ɔl pik ɔp. David Francis na bad human being. In na wan pɔsin, na in na di wan we de put Maada Bio pan dis prɔblɛm. David Francis nɔto gud human being. Da gay de, sɔntin nɔ rayt wit am. Dis patikyula gɔvmɛnt, i gɛt sɔntin we, i gɛt sɔntin. Na in, a nɔ no fɔ sɔm rizin way Maada Bio de lisin to da gay de. Bikɔs if yu de fala da gay de, ɛni wɔd we kɔmɔt na in mɔt, lisin to Maada Bio nɛks spich. Na di sem wɔd fɔ wɔd. Sɔntin nɔ rayt wit dɛn gay ya. Bɔt wi pipul dɛn, duya, una go rɛjista. Gɔd gɛt fɔ bring di pɔsin. Mi o, man, a nɔ si am frɔm dɛn tu grup ɔf pipul ya. Nɔto APC, nɔto SLPP. Lɛ no APC nɔ tɛl mi natin. Una de de. Bɔku bɔku tɛm. Natin una nɔ du. Gɔd go bring di pɔsin, bɔt a nɔ si am frɔm dɛn tu pipul ya. Tɛnk yu, mi brɔda. Bɔt una stil go rɛjista. Una go rɛjista ɛn vot. Yeah. Yeah, wi de advays pipul fɔ rɛjista bikɔs sɔntɛm dɔŋ di rod yu go kam si udat yu wan vot fɔ. Bex, a dɔn tɛl yu se yu go kam on board, bɔt na first come, first serve basis wi de du. Yeah? Yu go kam on board. A go kɔl yu, nɔ wɔri. Di fon layn dɔn klos, bɔt yu de on board. We yu tɔn rich, yu go risiv di kɔl. Yɛs, Ezekiel, yu gɛt di platfɔm, sa. Thank you so much, Triple A. Good evening and good morning. And any time zone you're on, thank you so much for giving wi the platform and audience fɔ lɛ wi gi wi two senses dɛn to wi pipul dɛn. Wi ɔl de jɔyn di chorus, duya una go rɛjista. We yu rɛjista, yu no, we di tɛm kam, udat kam ɛn ansa yu kwɛstyɔn, yu go ebul vot fɔ da pɔsin de. Yu no, jɔs lɛk aw mi brɔda bin tɔk am, a dɔn tɔk am ova ɛn ova. Ɛn dis tu pati wi gɛt, yu no, wi jɔs gɛt fɔ kɔntinyu fɔ ama. tins dɛn awt. Hopefully, wan go kam put ɔp sɔmtin we go beneficial to di pipul dɛn ɛn di kɔntri. Fɔs, a wan sɛn a smɔl mɛsej to di prɛsidɛnt. As a de ɔlwez tɔk am, we yu bikɔm di prɛsidɛnt, yu na di prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone. Wi we de na ya, if wi de tɔk bɔt Sierra Leone lidaship, we dɛn aks wi, na yu fɔs wi de kɔl as di lida fɔ di kɔntri. Ɛn so, wi de ɛkspɛkt a lɔt, a lɔt frɔm yu. Ɛvritin we de apin, we i de afɛkt wi pipul dɛn, di kɔntri, na yu fɔs wi de kɔl. Na yu fɔs wi de tink bɔt aw yu go andul dis tin, aw yu go andul dis sityueshɔn, yu no. Ɛn so, in most cases, if yu de si am ɔ i de kam to yu as sɔmtin we na nɛgetiv tin, a wan lɛ yu ɔndastand se nɔto nɛgetiv tinkin wi de du. Wi ɔl de shawt, jɔs lɛk we yu gɛt pikin, yu no, i kɔmɔt, i de na di plegrawnd ɛn dɛn i fɔdɔm. Yu no, we i ala, na yu fɔs i de kɔl, "Papa e, papa e," ɔ "Mama e." So, ɛn dɛn yu de rɔn, we yu de rɔn, wetin yu want fɔ no fɔs, yu de go fɔdɔm pan in fut, if na in fut i ol, yu de rɔb rɔb am fɔ lɛ i wɛl bifo yu ivin fɛn awt usay i fɔdɔm. Yu no, ɛn na di sem tin we i de apin. Yu no, gɔvmɛnt, wi de si am so big, bɔt we yu mek am dɔŋ so smɔl fɔ lɛ yu ɔndastand am, i so simpul fɔ ɔndastand as dis we. Yu na di ed, na di os, na yu os. Ɛnitin we de go rɔng de, na yu, law enforcement dɛn kam, na yu dɛn go aks di kwɛstyɔn. If yu tek am da we de, yu go ebul fɔ bigin put dis kɔntri in a way that, yu no, ɛvribɔdi go bigin fɔ admaya aw yu de rul na di ples. Yu no, bikɔs if sɔmtin apin na yu os, di fɔs tin we yu de du, yu de fɛn ɔl kayn we aw fɔ sɔlv di ishu de. And in that process, di wan dɛn ɔl we dɛn de ɔnda yu, yu de mek shɔ se yu yay opin fɔ si dɛn yon intrɛst, mek shɔ dɛn ɔl sef. Ɛn so a de kam to di pɔynt lɛk dis. Ɔl di wan dɛn we dɛn day, na yu pikin dɛn. They are Sierra Leoneans. From the beginning up to this time, a nɔ si ɛni spɛshal mɛsej to di famili ɔ di pipul dɛn we dɛn day, besides the condolence. That's it. You know, there's more pay attention to the police, which of course they deserve. But the other people dɛn, as Sierra Leoneans, they deserve it too. A de ɔlwez tɔk am dis we. Ivin na ya we a de gɛt smɔl diskɔshɔn wit wayt pipul dɛn we sɔmtin dɔn apin to blak pɔsin. Kwik kwik, dɛn bigin fɔ klas difrɛntli. Kwik kwik, kwik kwik wan. So mi kwɛstyɔn ɔlwez, a de put am dayrɛkt to dɛn. If na yu papa dɛn kil so, if na yu pikin dɛn kil so, if na yu brɔda dɛn kil so, if na yu sista dɛn kil so, aw yu go riakt? Those are our brothers and sisters in Sierra Leone. A no se i vɛri difikɔlt, of course, when you hear the chant of yu, yu fɔ go, obviously i at. Bɔt dis na de di lidaship de kam insay fɔ sho dɛn se, a no se definitely una bin angri at mi, bɔt a wan lɛ una no se a kia fɔ ɛvribɔdi, wɛda yu sɔpɔt mi ɔ nɔt. Ɛn aw dat fɔ apin, nɔto fɔ tɔk am. The actions. Where is the action for these people? None. Yu no, a wach di sem prosɛs. Yu de tinap ɛn tɛl wi se yu want pis, ɛvritin fɔ bi pisful na di kɔntri. Here is it. Let me put it categorically to you, sir. SLPP gets somewhere around 40 to 45% of Sierra Leone. So is APC. And the rest within middle. So if you are talking about peace, you cannot leave these people out. Even if yu fil se na di pipul dɛn de we dɛn kɔz trɔbul, but you can't leave that leadership out. If yu want fɔ put tin dɛn togɛda, dat na so lidaship de sho. Ɛn yu nɔ go go biɛn closed door ɛn yu go tɔk to sɔmbɔdi ɛn dɛn yu no, ɛn dɛn we yu kam na pɔblik na difrɛn tin. Nɔ, disple dis tin bikɔs wi ɔl, pipul dɛn de si. Most pipul dɛn nɔ de fala di nyuz, dɛn nɔ de, bɔt da wan tɛm we dɛn si na tɛlivishɔn ɔ ɛnitin we dɛn ebul si, yu gɛt dis grup de, dɛn de no se yɛs, wi tɔp wan dɛn ɔl de de. We haven't seen that, sir. Think about it. Just think about this. Think about this. We yu sidɔm na yu kɔna afta we yu dɔn silence all the noise, think about this. Who is in charge and what do you do to bring the country together? Think about it. So mi nɛks pɔynt to di yɔŋ pipul dɛm. We a de tɔk bɔt to di prɛsidɛnt, obviously there's so much to do. Wi nɔ gɛt tɛm fɔ tɔk bɔt dat bikɔs a nɔ ivin no wetin dɛn de du bɔt dis kush tin na di kɔntri, dis drɔg biznɛs na di kɔntri. Wetin dɛn de du bɔt dat? Bɔt yɔŋ pipul, few months ago, or I think some few times, a bin de tɔk bɔt decision making. A se disishɔn de disayd whatever yu want fɔ ɛnd ɔn to. Yu disishɔn kin disayd yu wɛlt. Disishɔn kin disayd yu pen. Disishɔn kin disayd wetin go apin to yu in the next few moments. By the way, we wi de tɔk bɔt disishɔn, wɛda yu mek wan ɔ yu nɔ mek wan, in that process, yu stil de mek disishɔn. If yu disayd fɔ sidɔm na os, yu nɔ wan du ɛnitin, na disishɔn yu dɔn mek. Ivin if yu tink se nɔto disishɔn, na disishɔn yu dɔn mek. If yu fil se yu nɔ wan lan ɛnitin nyu we go chenj yu layf, disishɔn yu dɔn mek. So if yu rilaks, yu nɔ wan du ɛnitin, na disishɔn tu yu de mek. Yu no? So a wan lɛ yu no dis. So wetin yu nɔ no, yu away, dat i de kip yu away frɔm da fyuchɔ. Wetin yu nɔ no, i de kip yu away frɔm da fyuchɔ. Ɛn so fɔ lɛ yu gɛt to di fyuchɔ we yu want fɔ go, yu gɛt fɔ mek disishɔn. Yu no, so many times wi de alaw so many pipul dɛn fɔ mek kritikal tin ɛn disishɔn fɔ yu. Lɛk we sɔmbɔdi de se go awt, bigin de rɔn rɔn ɔp ɛn dɔŋ bɔt sɔntin we i nɔ api bɔt. Fɔs, yu fɔ sidɔm. If a go awt yanda ɛn rɔn rɔn, i prɔblɛm fɔ mi naw ɔ nɔt? If i nɔ gɛt fɔ sɔlv am fɔ yu, way yu de awt yanda yu de rɔn rɔn? So di disishɔn fɔ lɛ yu mek tins chenj fɔ yu. Fɔs, na da kɔntri de, una nid fɔ put Gɔd fɔs. Gɔd fɔs na di tin dɛn we yu de du, nɔto grap rɔn go chɔch, rɔn go na mɔsk. Too many times. Bat yu at. Go na mɔsk o, yu go na chɔch o, di tin bɔt Gɔd ɛn yusɛf na tu tins. Ɛvritin ɛls de fɔl ɔnda dat. Lɔv Gɔd as ɛnitin we yu de, wit yu ol being. Ɛn di nɛks tin, lɔv yu neba as yu lɔv yusɛf. Ɔl di ɔda lɔ dɛn, pan Quran o, pan Kristiɛn buk o, fɔl ɔnda da tu katigori. Bikɔs if yu lɛk yu brɔda, yu nɔ go go tif am. If yu lɛk am, yu nɔ go fala in uman. If yu lɛk am, yu nɔ go plɔt fɔ go kil am. Yu si am? I de fɔl ɔnda dɛn tu dɛn de. Ɔl ɔda tin ɛls, yu gɛt fɔ mek disishɔn fɔ lɛ i bɛtɛ. Di aydia ɔf pipul dɛn de du famin ɛn ɔl dis, na disishɔn dɛn de mek, dɛn plan am ɛn dɛn wok akɔdin to. If yu kɔntinyu fɔ sit arawnd, yu nɔ de du natin, na di disishɔn yu dɔn mek fɔ lɛ yu fyuchɔ nɔ chenj. Hence, kush go kam arawnd yu. Ɛn dɛn i mɛs ɔp ɛvritin fɔ yu. Ɔl di wan dɛn we yu de si, dɛn de rɔn ɔp ɛn dɔŋ as pɔlitishan, dɛn de bil os, dɛn de ful ɔp dɛn pɔkɛt ɛn ɔl dat. Dɛn de prey ɔn yu we yu nɔ de tray fɔ mek gud disishɔn. Yu de ɔlwez sidɔm. We dɛn se, "E, yu rɔn go de." We dɛn se, "Ya, yu rɔn go de." We yu sidɔm, ivin spɛn 5 minit ɛn krak da yu bren de, we a no se yu vɛri smat fɔ lɛ yu du sɔntin we go chenj yu fyuchɔ. Ɛvritin de na yu an. Bɔt if yu nɔ mek disishɔn we i prɔpa fɔ yu, na di Sierra Leone dan de wi gɛt. So i lɛf to una. Kɔntinyu fɔ tek disishɔn ɛn mek disishɔn we go chenj yu layf. Di tin we yu nɔ no, i nɔ go gɛt yu to da fyuchɔ we yu wan go. So we yu wan go to da fyuchɔ, yu nid fɔ mek disishɔn fɔ di fyuchɔ we yu wan go ɛn lan bɔt da tin we go tek yu de. Think about it. Nɔbɔdi nɔ go chenj ɛnitin fɔ yu. Ivin di wan dɛn we dɛn de kam ɛp yu, na bikɔs dɛn dɔn si yu, wetin yu de du, na in mek dɛn de ɛp yu. So make good decisions so that your tomorrow will be better than today. Thank you so much, Triple A. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Yeah. If yu dɔn kɔl wi, wi de kam. A bin prɔmis yu, a de na yu domɔt. Yɛs, Bex, wetin yu wan sheb wit wi? Yɛs. Wɛl, mi, a jɔs want fɔ jɔs buttress concerning di kwɛstyɔn we a bin de aks earlier, we na bɔt di judiciary and the legislative. A jɔs fil se na wan ɔf di tin dɛn de na ɛvri kɔntri we de chenj di kɔntri. As lɔng as wi judiciary dɛn nɔ de in layn, dɛn de tek oth, wi si man swɛ pan Baybul, swɛ pan Quran, at the end of the day bikɔm a nyampi. Dɛn put yu na ɔfis fɔ sav di pɔblik, yu go sav yu pɔkɛt. Yu no, so mi kwɛstyɔn we a wan aks, dis, the credibility of wi Chief Justice, the credibility of wi minister of, aw dɛn kɔl am sɛf egen? Bikɔs mi, a lɛk de na di law and the order sayd. Law and order na de mi bes mi pɔynt ɛn mi agyumɛnt ɔn. Bikɔs if a lisin to Maada Bio in kɔnfidɛns we i de tɔk se wan de ɔf di nyuz se fɔ in dɔn anawns ɔlmos 1 ia fɔ se di ilɛkshɔn de tek ples so, so, so tɛm fɔ 1 ia. The confidence and the overconfidence pan in stetmɛnt, i rez the eyebrows to me. So fɔ mi, a wan no the credibility of the judiciary of Sierra Leone, the Chief Justice, if i atach to any political body, then we are in trouble. Ɛn di ɔda tin we mek mi, mi na man nɔ lɛk fɔ tɔk bɔt Salon. A bin dɔn pul mi mɔt pan Salon biznɛs 20 sɔmtin years ago. Bɔt na mi kɔntri. If yu mɛs, a de si wetin de apin na nyuz, na tin we nɔ de go dɔŋ wɛl wit wi. I sad, i nɔ fayn. Se dɛn de kil pipul ɛn dɛn de bɔn os ɛn di dis ɛn di dat. Ɔl kayn tin de apin naw na Salon. Wi fɔ dɔn pas dis stej. Bɔt wi pipul dɛn nɔ de lan. Na di sem pipul dɛn bak, wet lɛ dɛn se ilɛkshɔn, yu go si dɛn jomp na trit bak. E, mi na dis, e, mi na dat. Ɛn a wan diskɔrej pipul dɛn we de tɔk se na onli APC ɛn SLPP nɔmɔ go ebul kam na Salon as pawa. Na lay. Na di pipul dɛn nɔ fil di pinch ɛn di pen yet. We dɛn dɔn no se dis tu pati na in de distrɔy di kɔntri, dɛn vot agens dɛn, pul dɛn kɔmɔt de. Yu go si ɔda pati we kam, i de ol sɔbɛ. Bɔt wans da mayndsɛt de se, witawt APC ɔ witawt SLPP, wi nɔ gɛt fɔ bɛtɛ. Na, mi brɔda, da kɔntri gɛt a lɔng we fɔ go. Bɔt mi, I can always say one thing to people. Whatever we yu du, a mek di de we Maada Bio mek da stetmɛnt, mi na man we nɔ lɛk fɔ tɔk bɔt pɔlitiks, a nɔ biliv in mami kɔs, a nɔ jɔyn pan ɛni Salon tin we mami kɔs de pan. Na in mek a ɔlwez de abstain. A nɔ gɛt wan, ivin mi na a blɔga. A gɛt ɔl mi blɔgs dɛn. A gɛt difrɛn kɔntri dɛn we a de dil wit. A nɔ ɛva ɛnkɔrej Salon biznɛs de bikɔs dis dɛn mami kɔs. Dis, dɛn nɔ biliv in pipul opinion. Dɛn nɔ alaw yu fɔ lɛ yu brit. If yu tɔk, na a prɔblɛm. Udat na yu fɔ kam tɔk? Dɛn ɔlwez de gɛt da buli ɛn da. And if you look at them, di fɔs kwɛstyɔn we dɛn go aks yu, dɛn se, "Wetin yu dɔn du fɔ Salon?" Dɛn nɔ ivin no yu. Yu we de na Salon, wetin yu dɔn du fɔ yusɛf? Na pɔlitishan de ful yu fɔ lɛ yu go kil yusɛf, ɔ na dis go kam ful yu fɔ lɛ yu go kil yu brɔda ɔ yu sista. Dɛn yu se wetin da pɔsin we dɔn de awtsayd, wetin i de du fɔ Salon pipul insay? If dɛn we de awtsayd nɔ ɛp yu we de insay, aw yu go sɔvayv? Bikɔs yu we de insay nɔ gɛt a vɔys. So a lɔt ɔf wi, wi gɛt fɔ lan frɔm wi mistek dɛn. Se frɔm 1960, Salon, wi dɔn drɔp, wi dɔn fɔl. Aw wi go rayz? Di sɔlushɔn, wetin na di sɔlushɔn fɔ mek lɛ Salon muv fɔwɔd? Bɔt na deaf ears i de fɔl. Wi pipul dɛn nɔ gɛt sɛns. Dis so-called ɛdyukeshɔn we wi se wi dɔn lan buk, na in mek Salon de bakwɔd. Bikɔs dis iliteracy ɛdyukeshɔn we wi dɔn lan so, na in mek Salon de bakwɔd. So di wan dɛn we dɔn gɛt af buk na dɛn ed, na in de tot am ful di wan dɛn we nɔ gɛt buk na dɛn ed. So a nɔ biliv in dis tin we dɛn de tɔk bɔt regional sentiment, tribal sentiment. A nɔ biliv in ɔl dɛn tin de. Bɔt ɛvribɔdi gɛt in yon opinion. Jɔs pre nɔmɔ lɛ dɛn go rɛjista ɛn wet. Yu no, naw we si dɛn so, dɛn jɔs want fɔ dans na trit, fri mɔni, it fri, drink fri, gɛt da fri layf. Yu go si dɛn bigin jomp bak. Dɛn go fɔgɛt se Ɔgɔst bin dɔn pas. Dɛn nɔ de luk fɔ dɛn fyuchɔ o. Dɛn na da shɔt period of time. Bɔt a nɔ tek di layn tumɔs frɔm pipul dɛn. Mi na mi yon opinion o. A nɔ di fɔs pɔsin fɔ lɛ tek mi yon opinion, bɔt a jɔs fil se di onli we Salon go go bifo na di mindset of di pipul we go fil di pen ɛn di pinch. We no se usay wan bag rɛs dɔn rich 600,000. E, dat na bɔt $50. Una go ol sɔbɛ. Dat na mi yon kɔntribyushɔn. Una tɛnk yu. All right, thank you very much, Bex. I tink Bex na wi last caller. Lɛ mi jɔs si se a nɔ o nɔbɔdi kɔl egen. Yɛs, Bex na wi last caller fɔ tide. Dɛn di Oldfield nɔ go kam. Dɛn gɛt di Salon kɔmyuniti na Edmonton, Canada, dɛn gɛt dɛn piknik. A no se i bin wan kam mek mɔt fɔ Liverpool, but it is what it is. Wi dɔn dɔn fɔ tide. Mɔs Di se until and unless APC ɛn SLPP kɔmɔt na di pikchɔ, wi kɔntri dɛn dɔn. So ivin di yɔŋ jɛnareshɔn dɛn we de na dɛn pati dɛn, dɛn nɔ ebul tek ova. Ɛni pati we kam rayt naw, i kin ɔlwez bɔn out of dɛn pati dɛn de. Yɛ? A jɔs tɛl dɛn lɛ dɛn ɛp wi gi wi di besik, bo. Nɔ aks fɔ mɔ. Nɔ aks fɔ tumɔs. The basic. That's what we're asking for. Just the basic. Ɛn dɛn nɔ wan gi wi di besik bikɔs na in dɛn de yuz fɔ kɔntrol wi. Yu tink se if di besik de, layt, wata, gud rod, ɛn? Go na smɔl vilej sɛf, yu mit layt de. Si mi smɔl fam, wi dɔn ebul fɛn usay nɛtwɔk de rich de naw. Yɛ. Na mi. Tusay, wi dɔn fɛn naw usay nɛtwɔk de rich. A grip ya na so. A grip de, ɛ? Ɔrayt. But anyway, it's been a good one. Ɔl wi want fɔ wi kɔntri na di bɛst. A kin ɔlwez tɛl yu se bɛst na relative term. Depends on udat yu tɔk to. Bikɔs ivin di wan dɛn we de rayt naw, dɛn tɛl yu se na di bɛst dɛn de du. Na mek Salon man, yu gɛt sɔm pipul we di previous administration, wetin dɛn du? Dɛn se na world best. A taya. World best. Na wi de si so. World best nɔ gɛt natin we kin nak chɛst fɔ. No basic. Bɔt dɛn se world best. Ɛ? So it depends on wetin wi want. Dis wan we wi gɛt, se na tɔk ɛn du. Se dɛn dɔn du ɔltin naw. Ɔltin naw we dɛn de du, se na bonya. Na wi de si so. Ɛ? But wi nid fɔ wetin? Wi nid fɔ mek wi pipul dɛn go rɛjista. Na ya wi nɔ gɛt fɔ propagate nɔbɔdi. Wi nɔ kam sɛl makit fɔ pɔsin, nɔ, ɛ? Abeg. A kam tɛl yu se go vot fɔ dan de, nɔ. Vote yu conscience. Vote wisely. Bɔt da tɛm de go rich. Fɔ naw, rɛjista fɔs. We yu nɔ rɛjista, aw yu go se yu wan vot? Yu dɔn de 18 years, the 3rd of September, mek shɔ se yu go rɛjista. That's all. Rɛjista. Dɛn yu kin go vot. Mɛmba fayn, vot yu conscience. Naw lisin to wetin dɛn kam tɛl yu. Bikɔs na dat dɛn de lisin wɛla. Na in dat. Abeg bo. Bɔt nɔto bikɔs ɔf dat yu go ɛn se, "O, nɔ vot, nɔ," nɔ, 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 nɔ. Rɛjista, rɛjista. Mebi dɔŋ di rod yu go chenj yu maynd. Mebi dɔŋ di rod yu go gɛt a kandidet we sɔntɛm yu kam fɔl in lɔv of. Dɛn yu wan vot tɛm, yu nɔ bin rɛjista. Yu dɔn si di prɔblɛm? Go rɛjista, abeg. Ɛnd ɔf Ɔktoba. Mi, una nɔ gɛt vota ID, a nyu wan fɔ sho se yu rɛjista. Forget it. Krismas nɔ kam mi we. But it is what it is. Ɛn na Salon. Wi de du di little bits dɛn we wi ebul. Wan fɔ tɛl yu tɛnki if yu dɔn de frɔm di stat, sote usay wi de so. Ivin if na rod yu kam mit wi. Lɛk Honey Bee, yu kam mit wi na rod. Mos di sɛf, yusɛf yu mit wi na rod, ɛ? Udat egen we kam mit wi na rod, we de ya te tide? Dɛn wan dɛn we de Europe, dɛn dɔn go. Ɛn de vɛks pan Triple A. Triple A gɛt fɔ tray fɔ de kam. Triple A sɛf tray. If yu wan pas mak pan pipul dɛn na Europe, yu fɔ tray. Wi dɔn yɛri, wi dɔn yɛri, wi dɔn yɛri, bo. Wi go de ya bak on Monday. Tumara, wi go jɔyn AYV on Sunday. Nɔ no wetin dɛn de du wit yu. Salon, wi no se lɔs to Mali tide, nɔto so? 2-1 di gem. Bɔt Musa Tombo skɔ ma towards the end of the game. Insɛf put in yon nem de. Nɛks wik, na di ritɔn lɛg, Salon de go ple Mali na Bamako. Wɛl, da wan de yon, a nɔ no. Bikɔs wi kam ost dɛn na Liberia. Na wi ost na Liberia. Wi nɔ bit dɛn. Na usay dɛn bebi mama, dɛn galfrɛn, dɛn mama, dɛn papa, dɛn pikin, dɛn wɛf dɛn sidɔm. A de wi de se wi de go bit dɛn. Oke. Wɛl, sɔntɛm na da lɔk de wi gɛt. Wi na bɔnshɔ bit wi de sabi. Na we yu famili de sidɔm, na yu sabi bit pɔsin. Stil, stil, wi go sɔpɔt una. Mek shɔ se yu rɛst o. Gi di bɔdi di rɛst we i nid. Till we meet again on Monday. A op se a nɔ fɔgɛt fɔ tɔk sɔntin o. Da ɔda Triple A de tɔk na mi ed se, "Nɔ fɔgɛt fɔ tɔk dis." A nɔ mɛmba. Una go bia mi. Bɔt on Monday wi go de ya. Till we meet again on Monday, Triple A se tata.